pica curita, aki no tin protocol, sinta pa bo bida. Pica pica Pica, curita, pica. pica pica, pica pica. Pica pica curita, aki no tin protocol, sinta pa bo bida. Pica pica curita. Pica, pica. Pica pica, pica pica. Pica pica curita, aki no tin protocol, sinta pa bo bida. Pica pica curita. Bon nochi, bon nochi tu, um, na boso tur aki na na Hulanda, anto bon tardi, seka bosonan na Antillas ku Merka. Bon nochi un bia mas, welkom, welkom boso tur siguidónan di Pika Pika ku Rita, un bia mas. Awe nochi, awe nochi mi ke duna honor na un di nos yunan di tera ku tin hopi aña, hopi aña ta trahando riba e tereno aki, anto mi kier a invit'ele awe den Pika Pika ku Rita. Promé ku nos bai pa nos invitado, mi kier a kòrda boso tur di nos ta riba YouTube bou di e nòmber Pika Pika Talk Show. Tur tur nos programanan ta wòrdu su dia siguiente, dus mañan, esun djawe ta wòrdu poní. E lo futuro e lo wòrdu mesora tambe poní, mesun kos ku nos ta bai live na Facebook, e ta bai riba YouTube. Un bia mas nos tambe nos tin nos página na YouTube ku ta Pika Pika Talk Show, anto enanan bosnan por wak tur nos nos programanan di Pika Pika ku Rita. Pa esnan akinan na Hulanda, esnan ku tin e komo provider KPN, bo por bai riba YouTube ku ta doshen unu, anto bo ta toets in Pika Pika Talk Show, anto bo ta haña tur. Sí, mi t'ei, mi t'ei. Promé ku nos kuminsá ku nos invitado awe di awe nochi, mi kier a gradisí boso tur pa tur boso reakshon di djamars ku maltrato doméstiko, tur e 100,000 reakshonnan, tur e mensahenan, Tur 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 hende ku a wak e programa siman pasá ku nan a kompartí ku nos kon heftig e tema aki ta. Mi ta kere voorlopig e lo keda heftig tambe. Te ora ku ya werkelijk nos por traha riba dje hasi ku e maltrato aki por bira mas beperkt. Pero atrobe mi kier a yama bosonan tur un danki, un brasa fuerte ku sunchi pa boso tur su reakshon, boso feedback. Sigur sigur. Awor mi ta tene bosnan mas den spanning. Nos ta bai pa nos invitado djawenochi. Nos invitado djawenochi ta Dina Veris. Dina, bonochi, anto welkom den Pika pika ku Rita. Kontentu, Rita, di ta den bo programa, un programa Pica Pica, manera mi ta mira, ke men mi ta sumamente orguyoso tambe di por ta den e programa Pica Pica aki ku bo. Dina, ora mi a yama Dina, no? Ku pa mi invita Dina pa bini den den mi programa Pica Pica ku Rita, Kiko, kiko Dina pensa? Bon, mi ta kere sa ki e programa ta, pasobra ta promé be ku mi a tende e esei, no? Anto mi a bira mesora un fan, mi a bai buska tambe riba YouTube pa mi mira e programanan, un programa hopi bon, hopi leuk ku bo a invitá mi, ma un sorpresa hopi grandi, si, hopi dushi. Ok, no, danki, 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 sigur, sigur, Dina, manera mi a bisa Dina, esei ta Ku Dios su poder, si oit ku mi mester yega Kòrsou, lo mi pasa serka Dina sigur sigur si kier a duna Dina un brasa ku un sunchi. Sí, e Dina e dos meter, un meter i mei aki ta. Awel si, awel si. Mi ta mi ta bisti maskara, mi ta bisti jas, mi ta bisti manera un astronauta pa mi brasa Dina tòg. Oké, oké. Bo manda ke menda. Dina, laga nos ban ban kuminsá. Ken ta Dina? Dina, ami a nase na Hanchi Sanchi. Mi a nase Sanchi Steak, ke mi ta mucha otro banda. Anto manera manera antes ora mama ta tra, ta sea ta tanta grandi ta kuida. Ke men mi mama ta bai yuda mi wela den tienda, mi wela ta tin un tienda den den otro banda. Sí? Tienda di kiko? Un tienda di bende tur sorte kos. Bakoba, banana, mangel, apel, tur kos mi wela ta bende. Zeta dushi. Anto bo ta kumpra e kos ei den bòter, no? Bo ta bin ku bo bòter, bo ta yene pa bo, bo ta bai ku bo kosnan. Anto mi mama ta bai yud'é, anto nos sali fi skol, nos ta bai seka mi tanta grandi. Anto den Spaanse Steeg, un kaya masha smal mes, ariba, anto ei riba tur e muchanan ta bini, dus nos mei seis, shete mucha den e kas chikitu ei, nos ta bini hasi huiswerk, hasi tur kos, i mi nos a keda drumi serka mi tanta grandi, anto asina mi a krese bai Martinus Gesteeg, despues mi a bai Maria College, mi a siña pa vierde rang, e dia ta hulponderwijzeres, Mi a kuminsá tene skol fe dieshete aña, despues mi a hasi mi mi derde rang, volledig bevoegd onderwijzer na Hulanda, mi a traha na Sint Maarten, despues mi a hasi mi MO Pedagogiek, mi a traha na Schooladviesdienst den begeleiding basisonderwijs, anto despues mi a bai Merka studia e yerbanan, anto. Aha. Dikon, sí, dikon Dina a skohe pa bai studia nos yerbanan. Sí. Ta asina ki nan ku pas mientras tanto mi tabata traha sinku aña mas m'a hasi entrevista di nos hende grandinan di Aruba, Boneiru, Kòrsou, m'a siña aserka nan. Anto m'a traha mi mi ta kasi kla ku mi buki, mi ta tin mi manuscript di mi buki. Anto ora m'a kuminsá konta hendenan ku mi ta m'a skibi un buki yerba, nan ta bisa mi tene ki dou bo mata hende, pasobra e tempu ei no hende ta atendé ku yerba. Ta dokter ta bai, ke mi bo mata hende, kiko kiko ke mi ata mi ku mi manuscript. Kon mi ta hasi bai saka e buki aki? Anto un amiga di mi ku tabata na Merka a manda un atvertensi pa mi ku ta tin un California School of Herbal Studies ku bo ta schrijf in. Anto mi a schrijf in pa mi bai, pa mi mira ku mi por sigui un tiki mas. Anto ora mi a schrijf in nan manda puntra mi kiko mi a hasi. Anto mi a manda mi manuscript pa nan. Ora mi a manda mi manuscript pa nan, kòrda bo na papiamentu, nan no por a lesa na papiamentu, pero e nomber sientífikonan ku mi ta tin a pone nan bira mas kurioso mes. Anto nan a tuma mi ku man habrí, maya uitstel pa mi por a bini bai Merka. Anto mi a bai studia, pasobra no ta solamente e yerbanan, pero bo haña hopi mas tantu dipte, konosementu, e parti teóriko, kon bo ta traha produkto, ke men ta tin asina tantu kosnan ku a bin aserka, Serka, si. ku e ora ei bo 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 konosementu a bira hopi hopi mas grandi, bo haña sa ku tin yerbanan chines, ayurveda, India, ke men bo a haña un un konosementu asina grandi ku esei a yuda mi ku ora mi a bin bèk Kòrsou, mi no ta tin kunes ku nada. Mi mesora mi a pidi ontslag, mi a kumpra un pida tereno, mi a bai kuminsá buska e yerbanan, sinku aña mi a buska e ora ei. tur e yerbanan di Kòrsou, mas ku 300 yerba, bin planta den e kunuku kaminda m'a kumpra. Ke men e studio a yuda mi pa mi haña hopi brio, mi ta tin miedu mas, einan mas m'a sinti mi hopi bon no di di tin e konosementu ei, anto el a yuda mi pa mi por a sigui bai dilanti. Pero awo, pero Dina, dikon bai hasi un estudio en kuanto di yerba medisinal pa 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 kura hende? Dikon? Di unda e e sentimentu ei a nanse? Bo sa ora bo ta na na Merka promé, bo ta haña na Merka mi ta ta hopi serka na Merka no, na Sint Maarten, nos a tene skol na Sint Maarten tambe, mi tabata hopi serka di di Merka, ta tin hopi hendenan ta bini di Merka, anto einan ta tin e Black is Beautiful, Bo ta tin Richard Wright ku tabata skibi, Angela Davis, ke men einan pidjinan a kuminsá sinti mi mes masha proud mes, bo ta haña mas di bo historia. Anto bo a kuminsá interesá den historia di nos grandinan. Anto ora mi a bai Hulanda ku mi a hasi volledig bevoegd onderwijzer, bo onderwijzeres, bo ta haña over di bo kultura. Anto kada bes mi bisa mamai, kiko ta nos kultura? Mamai, esei ta antik mas siña kinan, warda e kosnan. Ke men bai a kuminsá haña interes. Anto mi mama ta tin un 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 kurá chikitu ku su yerbanan, e nan ta bini, e ta traha su yerba dun'e nan, pero ami ta tin interes. Ora ku mi a kuminsá haña sa ki balor e kos ei ta tin, ke men ora mi a yega Kòrsou, Mamai konta mi esaki, mamai ta kita hasi esaki. Anteor ei, banda di ta tin un bisiña tambe ku ta sa hopi di yerba, anto einan mi a bai siña esaki e bisiña, entonces ei mi a keda esun ta manda mi pa otro, anto ku mi a haña un konosementu, anto laga mi bisa bo Rita, un rèspèt pa e konosementu di nos grandinan. Anto mi ta bisa, bo ta yefrou e skol Dina? Anto bon sa ke esei ta flaira, bon sa ke esei ta anglo, bo ta siña na anglo, pero bo pensa ku ta e anglo mes ku ta hinka bo pia, bo ta siña Sí, anto nan ta hinka duru, nan ta tira, sí, nan ta hasi hopi due. Masha due mes. Sí, sí. Mane a bini ku mi a yega bek na na mi roots, na pa mi siña e e yerbanan di di Kòrsou, anto ora mi a bai E Merka ku mas siña e yerbanan internashonal ke na mi por traha ku tur dos. Mi por traha ku yerbanan por ehèmpel di Hulanda, di Merka, no, pero anto mi por traha ku nos yerbanan di Kòrsou. Anto ora nos a siña traha produktonan, por ehèmpel ku nos siña traha un shampu ku rozemarijn, Ora mi a bin Kòrsou, mi bisa, no, mi ta trae ku rozemarijn, mi ta trae ku kalbas. Pasobra ántes nos grandinan tabata laba kabei ku kalbas, nan tabata laba kabei ku. Pasobra e kalbas ei no, e ta duna e kabei hopi forsa. Ora e kabei mester bira manera blanku, shinisha asin'aki, nan ta bai laman. Ku e kalbas, anto mi ta kere e awe salu ku tur e mineralnan ku tin den e awe salu huntu ku e kalbas ta fortifiká e kabei, anto laga e kabei sali bèk den su koló. Meskos ku nan tabata laba kabei ku kadushi. E kadushi tambe ta pone kabei masha soft mes. Nan ta kita e su e e sumpiñanan, anto nan ta kita e rantje afó, anto ora bo ta freg'é manera el a pasa, bo tin un habon, bo ta freg'é den e kabei, e ta saka hopi skuma. Anto esei ta pone kabei krese masha masha bunita mes. Anto un otro yerba ku nan tabata laba kabei kuné òf traha zeta di dje ta e moringa, moringa oleifera. Hopi tur hende ta papia di moringa, pero moringa, sí. Moringa ta 1834 aki na Kòrsou, Teenstra ku landbouwkundige di Groningen a diskubrí moringa aki na Kòrsou. Ke men tur e linknan mi a kuminsá pone, anto Tur e produktonan ku mi ta traha tambe nan tur tin un balides históriko. Dus mi ta usa e konosementu teóriko pa mi por traha un produkto di Kòrsou kuné. Asina. Ok, ok. Promé ku nos sigui, mi kier a manda un saludos pa tur, tur nos siguidoresnan ku awor aki ta on on huntu ku nos aki, Pika Pika ku Rita. Lu Nicolaas, Josette, Mari Midushi, Neka, Magda Tromp, Luigina, semper bai, semper bai. Anto, Pa tur tur e otro otro hendenan ku mi no mi no por mira ku mi por menshoná un un felis felis anochi akinan na Hulanda anto pa e otronan na Antias un felis atardi. Sigur sigur. Laga nos laga nos ban ban sigui ah anto uiteraard un saludos pa Lisha Chacuto Sigur sigur ku tambe t'ei. Anto na mi ya Sharlene mi dushi tambe helemaal na Groningen aya. Tambe un saludo pa boso boso tur. Laga nos ban ban sigui ban sigui manera manera Dina ta bisa Dina a studia diferente diferente pais, diferente cultura cu nan cu nan yerbanan. Awo mi pregunta ta esaki, ban bisa cu ami na Hulanda aki, si mi usa un producto natural, cu ta un producto Hulandes, cu ta di di yerbanan cu ta crece akinan na Hulanda. E tin e mesun effect riba mi ku of un yerba di Antillas? Dikon mi ta hasi e pregunta aki? Pasobra mi ami ta pensa ku tin un diferensia dor di ku mi a nanse di mi ta bini di un pais ku tin hopi solo. Dus mi ta un hende tropical, anto awor mi ta ña mi ta usa un producto natural pero hulandes cu ta crece akinan. E tin e mesun efecto of toch e calidad por ta ta bon pero pa ami cu ta mas di tropen e ta minder. Ok. Ok, laat mi bisa asina kinan, en berdad nos grandinan ta bisa, den bo kurá bo ta haña tur lokual ku bo tin mester. Tin ben un yerba ta krese den bo kurá, bo ta chapie, bo ta bole chapie, e yerba ta bole nanse atrobe, pero e yerba ei ora ku bo tin konosementu di yerba bo por yega den un kurá di hende bo ta bisa, ey bo por tin sinti abrimenti barika, Pasobra bo ta mira la pasa hopi katuna ta krese einan. I mi naturalesa ta sòru pa nos masha bon mes. Anto hopi be nos ta para ketu ku naturalesa tei pa sòru pa nos. Ke men ta masha bon ku nos por usa yerba di nos mes ambiente. Pero kòrda tambe ku nos a bira hendenan internashonal. Nos ta na Kòrsou akinan, nos por tin yu na China, na Hapon, na Merka. Ke men, dor ku nos ta mira hende internashonal, hopi be bo ta bo ta usa un yerba kaminda bo ta bo ta si bo no haña e yerba di di Kòrsou. Pero nos yerbanan tambe ta internashonal, pasobra nos yerbanan ta karga famianan grandi. Si por ehèmpel bo kue e yerba ku ta paardenbloem, Na Merka nan ta yam'é dandelion, na Venezuela nan ta bisa diente de leon, anto nos tin aki na Kòrsou un yerba kasi meskos ku tambe ta famia di diente de leon ku nos ta bisa kolo di konènchi. Ku ta ku su blachinan ta mes meskos ku e diente de leon, anto e tin tur e aktividatnan ku e diente de leon ta usa. Ke men yerbanan tambe ora bo wak nan famia, nan tin famia grandi, anto ku bo konosé nan e ora bo por bisa mi ta konsehá e persona tal yerba, pero mi sa tambe ku na Hulanda e por usa tal. Bo por eksportá un yerba manda p'e, pero bo por bis'é bo sa kiko si bo no ta hañ'el usa tal yerba. Anto esei ta e bon ku mi a studia na Merka, ku e men mi por traha ku tur e generashonnan, mi por traha ku tur e famianan di yerba, anto konsehá hendenan usa tal òf ti asta mi por kombiná sierto yerbanan. Por ehèmpel, mi por pone e kalèndula, anto mi ta pone mi ta pone un otro yerba huntu kuné ku ta ku ta bisa wèl ta ta bisa ta pone hende bira kalmu. Ke men asina bo ta hunga i bo ta traka yerba base di e estudio ku bo hasi. Ke men bèrdat asina kinan pero nos no mester lubidá ku ántes bo no ta biaha kon ke sa tin nan bo ta biba bo ta keda biba bo ta muri pero nos tur a bai afó nos tur tin yu ñetu tur kaminda. Anto mi ta kere ku nos mester ta, nos ta hendenan international, ku nos por usa sierto yerbanan djafó tanto meskos ku kuminda, no? Aki nan Korekto. bo pampuna, bo ta haña bo kònkòmber, bo awor aki nan hopi dje kosnan bo ta haña kumpra na Hulanda, pero ta tin un temporada ku bo no ta haña nan. Bo ta No, bo ta no. haña bo apel en de peren en de druiven en de sinaasappels, bo ta haña e kos Korekto. ku bo ta haña ayanan. E e intenshon ta pa nos sòru nos kurpa mas mihó posibel, anto ègt sòru pa nos health, sòru pa nos regeneration, sòru pa hopi kos, anto ora ei tin bes no ta wòri e yerba ku bo usa, basta bo us'é korekto na su forma, na su forma bon. Ok. Dina, nos tin un pregunta ki Nana Luigina ta puntra, Bonochi Dina, kua yerba mi por usa pa mi stoma i tripanan ku ta traha slow? Kua yerba mi por usa pa aktivá nan un tiki? Ke men e stoma ta traha hopi slow, e tripa ta traha hopi slow. Ok, mi promé pregunta ta kon, no? Kuantu tempu? Anto hopi be mi ta mi ta mi ta puntra un kos pa mi bai mas dip pa mi komprondé ta dikon eigenlijk e tripa ta traha fervelu anto ku e ta wanta e bisa wèl e ta por ta e ta wanta un tiki e shusha den, no? Ke men ami lo bisa un persona snei usa linasa. Linasa ta un simia ku bo por pone den awa, anto bo ta Anta laga. Lenze na hulandes. Lijnzaad, hè, lijnzaad. Lijnzaad, si. Ja, lijnzaad mi ke men. Si. Linasa tabata wòrdu usá hopi akinan, maske ku linasa no ta un, bisa un simia di Kòrsou, pero for di mi grandinan, nan konosé linasa. Anto ora e linasa nan ta pone den, bo ta pone den awa, anto bo ta laga e para anochi, anto meinta bo ta bebe ku un tiki, bo pone te un tiki pruimo aden, bo ta yuda eigenlijk pa e tripa bai kana mas mihó, anto banda dje bo ta wak ta ki kuminda mi ta kome ku ta wanta mi tripa. No, mi ta hasi un tiki oefening pa mi tripanan ta ta move, mi mes por hasi un masashi ku mi tripanan, No bisa wel forma bioloshi pa mi yuda nan kana ke men basta kos bo por hasi banda di dje pa bo yuda bo tripanan bai traha mas mihó. Ok, no esei kuenti masere barika, esei mi ta ta sa di dje, ke men mas siña un kos nobo mas. Aki nan nan Dina, Mari Landweer ta bisa, Dina aki na Hulanda tin e mata jojorí. Shoshori? Sí. Shosholi, shosholi of shoshori? Kua di nan? Um, tin skibi um, shoshori. Shoshori, shoshori. Aha. E ta puntra ku Nolanda tine? Sí, sí. Segun mi, segun mi shoshori tambe ta un mata um, tropical ku ta krese, ku ta krese den den trópiko, ku bo por haña ku ta bo ta usa e hopi pa limpiesa di bo kurpa, ora ku bo tin por ehèmpel hopi growetamentu keseinan, ta shoshori ta un dje matanan ku bo por usa. Si, promé mi a kere ku ta shosholi, no? Shosholi tambe ta No, no, no. Shoshori. Shoshori, si. Pero ama bo ta hañ'el akinan na Hulanda, Dina ta kere? No, shoshori. No, esei si no. Pasobra ta un mata. Un mata ègt tropikal e ta. Bo no ta haña shoshori na Hulanda. Sí. Ok. Mas laat den e programa mi ta bini bini ku e pregunta ta kon den e kaso aki si un hende ke manera Mari lo ke e shoshori ei, kon e ta hasi pa bestel e? Seka Dina kiko ta e prosedura, kiko ta e posibilidatnan? Sí, ok. Ok. Dani Janger, welkom, bonochi. Bonochi, bonochi. Anto, um, Dina, um, promé ku nos uh, sigui riba e preguntanan, kuantu aña Dina tin ta hasiendo e bunita trabou aki? Sí. Ok, ma, ma bai Merka aña 87, sí, sí, mm -hmm. 87, ma bin bek, ma kuminsá bisa banda di echt banda di aña 90 nee, ma sí. busca yerbanan, Anto bisa 97 mi hasi mi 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 hasi un bedrijf, dus un NV. Anto fecha tempo ei mi ta ku hòfi, ku yerba, turista ta bin. Bon, awor ki nan turistanan a a kai afó dor ku nos tin e covid 19, pero tur nos tin nos tin cruise schepennan ta bini, nos ta hasi tour den tuin, nan ta konosé yerbanan, nos tin tour kaminda nos ta tin bailenan folklóriko. Anto hulandesnan ta bin haña nan tour, nan ta kumpra nan produktonan bai kuné. Ke men hopi aña nos tin te e M'a kuminsá komo eenmanszaak, despues m'a bira un NV. Awor aki nos ta traha ku shete hende na negoshi plus nos tin un filial na otro banda. Ke men ta bisa 30 aña nos tin ta bezig ku ku yerbanan. Anto tur dia studiando, no? Pasobra tur dia bo ta keda buska informashon, anto awor aki ta hopi fásil ku bo tin, bo por bai online, bo por buska tur informashon, kompará nan ku otro, ke men bezig 30 aña. 30 aña, e e bale la pena, bale la pena, bale la pena. Jenny Kraaienhof, bonochi, bonochi. Aki nana Lisha Chacuto ta bisa e parti di maser bo tripa nan style di oloshi ta algu nobo i interesante pa mi. Kon kon spesifiká ku tin ku hasié? Spesifika spesifikamente kon tin ku hasié? Sí. Laga mi bisa asina ki nan nos grandinan tabata hasié hopi ku baby. Ora babynan tin gas, no, nan ta duna nan pampurito bebe, anto nan ta kuminsá fe mas ariba kaminda bo stoma ta, anto ku bo man bo ta bai rònt, sigui bai rònt, kada be bo ta bai e kren ta bai un tiki mas aden te ora bo yega na bo lombrishi. Anto na bo lombrishi bo ta primi un tiki aden, ka bo ta bole kuminsá djafó bai aden. Asina bo ta yuda e tripa gordo pa manda e gas, pa manda e shushi bai abou, pa e shushi por sali mas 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 mihó posibel. Pero nos grandinan ta hasié ku zete koko. Ke men si bo tin un tiki zete koko, bo tin problema ku tripa, no gewoon komo hende grandi bo mes por hasié. Bo ta kuminsá bei bo pecho akinan, anto bo ta manda e, bo ta hasié ronchi, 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 poko poko asina akinan bai te ora bo yega na bo lombrishi. Anto ta un kos bieu, ta un forma bieu ku nos grandinan tabata hasi ora hendenan tin problema ku nan tripa òf por ehèmpel ora hende tin mader. Madre of padre hon. Madre of padre hon ta ora ke gas ta subi bin te ariba, anto ku kasi bo no por hala rosea. Anto e kurioso, dus esun ku ta ku ta kura, ta bini, anto e ta manda e gas ei abou ku su man, anto e ta hasi e movishon pa e por saka e gas. Anto awor nos mes por hasi. Sí. Ok, ok. Ami, ami tabata sa si ku um, maser bo yuna fe baby ta masha bo mes, ku um, bo ta prevení ku despues ku yuna kuminsá bira grandi, nan weso ta hopi mas duru, ku um, nan no ta kibra weso, kibra pia of brasa of pols. Ke men, um, i bo ta mira bèrdat ku e weso ta hopi mas fuerte dor di maser. Akinan Teo, aha, Teo saludos pa bo. Teo ta bo Gilea, no? Awe ta, ta bo programa, pasobra Dina, mi te bai confia un secreto di Teo aki, el carpintero. Teo aki ta semper ta un fiel volgers di Pika Pika, ku ta broma semper ku su galiña yong sin pluma. Anto un, Teo, un beki, un beki nos ta bini ku e yerba p'e shorombu, pa tene shorombu vital vital. Awo aki nana Teo ta papia di simia di papaya ta bon Rita pa tripa será. Sí. Sí, manera hopi be ora bo ta traha un, bo ta traha un. Pero kon komo ta us'é? Bo ta traha te di dje, Dina? No, ne simia ei bo pui ke, laba sa bo ta kue bo papaya, hecho bo ta pone den blender, bo ta traha un juice di papaya, anto bo pone e simia bo por blender e den dje. Pasobra bo ta bende bo ta blender e, anto bo ta bebe e papaya esei. E pipitanan ta keda hopi chikito asina, anto bo no haya problema kuné. Òf gewoon bo por pone shete pipita di papaya, guli nan. E ta yuda, e ta yuda masha bon pa bo tripa. Esei bèrdat ta un remedi bieu di nos grandinan, no ku bo por hasi ku esei. Pasobra e papaya tin papaina. Papaina ta un supstansia ku ta masha bon pa bo stoma, ku ta masha bon pa bo tripa, ku ta kita inflamashon den stoma ku tripa, anto esei ta pone ku ta yuda bo tripa masha bon mes pa sea bo bai af, anto pa e tripa keda keda salú. M'a comprende. Aki nana Magda, Magda Tromp ta puntra, Dina, bonochi, awor pa zuur cu ta subi den bo stoma, kico shon ki por haci? E ora pa zuur, bo ta cue. un bo ta kòrta un batata na mitar òf bo ta kue un batata kuru chikitu, bo ta kask'é, bo ta kòrt'é chiki chiki, bo ta lab'é, bo ta hink'é den blender ku manera dos kelki di awa. Bo ta blender e, bo ta kol'é, anto bo ta bebe esei promé ku bo kome. Bo no por blender lag'é para, pasobra e ta bira veneno, e ta bira pretu. Mesora ku bo blender e batata ei, bo mester beb'é, anto bo ta come. Kico ta pasa? E batata curu ei ta alkaline, alkalino, base, e no ta zuur. Anto e ta forma un, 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 bisa wel un base, e ta forma manera un, un, bisa wel un plakat na bo, na bo stoma cu e no ta Ku e kuminda ku bo kome no ta no ta heritá bo stoma. Sí. Ante kos ei ta yuda bo stoma ku bo kome sin problema, pero hasiendo e kos ei dos be pa dia, dos siman, e ta kura e zuur di e stoma. So hopi bes stoma ta tin hopi zuur, e stoma ta heritá, anto bo ta sigui kome, bo ta sigui haña e zuur, anto tambe stòp di kome anochi. Bo ta kome atardi, te bisa bel te banda di speisje tur bo no ta kome mas, pero bo ta hasi kos ei dos be pa dia, ta un remedio hopi bieu di nos grandinan, anto e ta yuda e kita e zuur di e stoma. Esei ta garanti. Awor, Dina, awor aki den situashon di ku nos mundialmente nos ta biba den dje, di e coronavirus, kiko kon nos por prevení pa nos no haña e coronavirus aki? Pasobra ami ta bisa prevení ta mihó ku lamentá. Sí, sigur, sigur. Natural, na kuminsamentu vòlg e vòlg instrukshonnan Pa nos ku ta mas ariba di sesenta, purba ta den kas mas tantu posibel. Seka mi, mi yunan a sòru mi masha bon mes. Nan ta trese mi kuminda pa mi, pone pafó, tur inkopernan ta hasi. M'a sali e luna aki, mi no a sali mes, m'a keda den kas, anto m'a hasi hopi estudionan, drecha mi kosnan, prepará pa ora nos habri trobe pasobra nos ta den un lockdown. Pero banda di dje, M'a hasi hopi kos pa subi mi sistema inmunológiko, pa mi ta fuerte. Pasobra si bo sistema ta immun, inmunológiko ta hopi haltu, ta bon, ke men si bo haña algu mes, e no ta kai bo dje duru ei, pasobra bo tin forsa pa bo karg'é. Por Pa bo ehèmpel, resistié, sí. Pa bo resistié, no? Por ehèmpel, ami tur meinta mi ta bebe un kòpi di awe lamunchi. Lamunchi tin e vitamina C, e ta yuda bo masha masha bon mes. Banda di dje mi ta bebe manera yerba yerba di oregano, m'a bebe hopi, m'a bebe yerba bueno, tur ta yerbanan ku ta subi bo sistema inmunológiko. Yerbe hole, yerbe hole ta un yerba ku tin hopi hopi actividadnan pa bo sistema inmun. Anto por ehempel si bo ta na na Europa bo no por haña esey, bo ta busca dandelion, bo ta busca paardebloem, bo ta busca green tea, groene thee, anto bo ta busca kaneelbloem. E tres yerbanan aki ta yuda pa nos haña forsa, pa nos subi nos sistema inmunológico. Si na sierto momento bo haña ku bo a pasa bo kuminsá ta tosa pasobra tin hopi hende tin ta haña tosamentu verkou, bo ta pensa ku ta ya bo haña e e e covid diesnuebe E virus ei. Kuminsá hòr. Hòr ku por ehèmpel awe salu. No, akinan na Kòrsou mi ta usa watapana shimaron. Dus mi a traha hopi watapana shimaron te reis ei, pone den bòter, laga e nan bin buska pa nan hòr kuné. No, si bo kuminsá tosa, traha un jus di aloe, bo ta kohe sente bibu, bo ta pone un tiki lamunchi aserka, bo ta pone un tiki gember aserka, no, bo ta traha un jus, bo ta bebe. Kimen nos mes mester hasi nos kosnan di kas pa nos sistema ta fuerte, anto si nos ta mas grandi purba wanta un tiki, prinsipalmente tin e kerensha ora ki nan e grandinan mester hasi paso pa e chikitonan por sigui, nada dje kos ei, nos a yuda, nada dje kos ei. Nos a yuda ku e ekonomia. Nos a traha hopi duru pa kria nos yunan. Nos tin mesun deber pa tei, anto nos ta pidi nos yunan kuida nos pa nos sali for dje covid diesnuebe aki na bida, pa nos por gosa di nos yunan, gosa di nos nietunan. Ta p'esei nos aki den kas no bai drumi un gamalu. No! Traha riba bo kurpa, hasi bo kosnan, pa ora nos sali, nos por sali komo komo hende grandi, pero sali bon. Asina mi ta. Buena palabra, buena palabra. Ey tawa. Jennifer, bo tambe ta bati man. Eso. Jennifer, Jennifer, kom in. Hi, kon ta bai? Kon bai, Jennifer? Hopi bon. Mi tin un pregunta pa Dina, no? Pasobra um, awen tempu nos ta tende ku um, nos tin ku vaksineer ke senan kontra di un virus. Anto te ainda te dia di awe niun hende no a haña niun vaksin kontra di niun virus. I e virus bijvoorbeeld ya ta eksistí fo'i diesnuebe sesenta i ocho, e mesun coronavirus, anto kada be ta muteer. Anto ami den mi keriensia, pasobra mi abuela tabata un indjan ku tambe tabata usa kruiden, mata, ke kosnan ei, anto Ami ta kere ku e remedi pa tur hende t'ei den naturalesa i ku un kura por wòrdu hañá den nos naturalesa mes. Anto ku eigenlik nos no tin ku sinta será den kas, ku nos mester ta pafó ta buskando e bon mata den naturalesa pa nos por fortifiká nos kurpa sin ku nos tin nodi tin miedu di niun virus, niun bacterie, ni nada. Anto mi kier a sa Dina su opinion tocante di esey of cu den nos naturalesa rond mundo, pasobra rond mundo tin e naturalesa, of cu tin un cura den nos nos naturalesa pa e locual ta sosodiendo awor aki cu eigenlijk nos no mester ta paden. Nos ta sakando hopi sèn, ekonomia ta bai atras, pero tur e sèn ei nos por a sak'é den hasi un investigashon den nos naturalesa mes i siña nos hendenan pa nan keda fuerte. Sí, sí. Tin, tin diferente yerbanan ku ta bin dilanti, pero loke ku ta pasa, loke ku ta pasa ku e, ku, ku yerba, bo mester pa e bira, bisa wèl, rekonosé Bo mester por bewijs. Bo mester por hasi meskos ku ku vakuna, bo mester hasi tèst riba riba promé riba bestia, despues riba hende. Pa internashonal un yerba wòrdu rekonosé, bo mester hasi tèst riba hendenan tambe. Mi ora nos papia di di kosnan sientífiko, bo mester hasi e tèst. Anto niun Kompania grandi, niun dje kompanianan ei ku tin plaka no ta duna bo chèns pa bo hasi investigashon riba yerba, pasobra ta riba e vakuna nan ta bai. Pa loke trata covid diesnuebe tin hopi, laga nos bisa, hopi teorianan ku ta bin dilanti ku nos por mester bai wak mes ta kua dje teorianan ta bèrdat en bèrdat ku ta e teoria di eigenlijk e animalnan ku di China ku ta eigenlijk un ku ta un teoria bisa bel traha ku ta ku ta un bisa un virus traha dor di hende hopi informashon tin ku nos ta bezig ta saka afó. Naturalmente mi ta kere ku mester tin yerba ku nos mester por usa, anto mi ta kere bou di nos si nos mester haña un yerba ta bon pa bo duna otro, por ehèmpel un dje yerbanan na Venezuela por ehèmpel ku un persona a parti masha hopi ta yerba di nim, Nen, nen tri, no, ku el a bisa el a hasi hopi, ora ku nan a bira malu el a yuda hendenan, e ta para ku su saku. Asina mi ta kere den tur paisnan tin yerbanan ku ta bin dilanti, pero e kos ku ta pasa den mundu di yerba bo no por claim. Tin tin reglanan ku nos no por claim. Ami por ehèmpel no por bisa bo e yerba ki ta kura tal kos. Sinku aña, sinku seis aña pasá Rond mundu mester a cambia tur su formanan di di bisa di claim. Por ehempel, bon por bisa e yerba ki ta cura dolor di cabes of e yerba ki ta cura presion. Bo ta bisa e yerba ki ta un hoofdkruid, e yerba ki ta presion, pasobra den ley nos no mag claim. Anto pero bou di otro, ora ku nos ta bou di otro, mi ta kere ta bon pa yerbanan ku nos mira ku ta ku ta yuda nos duna otro informashonnan kiko nos por hasi. Por ehèmpel, un señora ka geef door Ora ku e no por a haña dòkter ku e tabata tin hopi tosamentu, anto ku su kasá sí a bai hospital ku tabata malu, kiko el a hasi? El a kue un siboyo, kòrta nan chikí chikitu, pone nan den un paña, anto mar'é na su pechu. Anto e kos aki tabata duna asina tantu kayente ku e kos aki a bin yuda kita e lokual ke ta bisa te te covid diesnuebe, dor ke no a tèst bo no sa sigur pero e mesun síntomanan ku su kasá ta tin e ta tin. Ke men eseinan ta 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 notisianan, ta yudansanan ku nos ta duna un na otro bisa usa tal kos. Anto e siboyo ei No ta un remedi ke el a saka for un buki masha bieu mes. Anto bo ta geef door, anto bo ta bisa hendenan bo sa kiko yuda usa tal kos, pasobra e kos ei por yuda bo ora ku el a pasa bo pecho kuminsa hasi doló, no bo ta tosa hopi, bo no ta bo no ta stòp. Anto mi ta kere siboyo, pero mi ta kebe jengibre tambe, gember tambe ta un kos ku ta duna kayente ku bo pone na e pecho, anto yuda eigentlik pa hende no pe no bai te den e pulmonnan manera ku eigenlijk e e covid ta pasa bai den e pulmonnan. En berdad. Awo hende no, pasobra hende tambe ta naturalesa, anto intuitivamente un hende por sa tambe eigenlijk kiko e mester hasi, kua yerba e mester usa pa e kura algu òf e sintié mihó. Anto Ami ta kere ku nos intuitsie a wòrdu kitá fo'i nos. Anto ku esei eigenlijk mester bin bèk ku intuitivamente bo sa yori, hey, si mi usa siboyo mi por habri mi, si mi holé mi wowo ta kuminsá basha awa, ke kosnan ei, mi por habri mi nanishi, ke kosnan ei, òf si mi kome batata mi stoma zür ta bai. Ke men intuitif un hende por sa e kosnan ei, tòg? Sigur, sigur. Nos a perde completamente e, e, e bai bek na naturalesa. Nos estudionan ku nos a hasi i hopi be nos a mira yerba komo koe kens, sin para ketu ku yerba ta fo'i kuminsamentu di mundu. Hendenan tabata biba den den naturalesa, anto nan tabata haña sierto informashon òf nan ta purba kaminda nan ta kura pa sierto kosnan. Si bo kue den temporada di yerba, bo kue histórikamente, bo ta mira tin temporada ku yerba tabata hopi haltu. Otro temporada bo ta haña ku mònikenan tabata warda e yerbanan. Den Beibel bo ta haña diferente hendenan, dje reinan ku tabata warda e yerbanan. Nan ta tin nan papirusnan ku nan ta tin e nòmbernan i e uso di yerba. Nos a pasa den un periodo kaminda yerba tabata bisa wèl, koikens, bijgeloof. No, yerbanan spiritual mas bijgeloof ainda. Nos no tabata kere den e yerbanan. Pero awor aki nos a bolbe yega den un etapa kaminda e naturalesa, nos tur ta ke bai bek den naturalesa. Anto einan nos ta bai ripará kon nos tin nos donnan, nos tin nos vibrashonnan, ku ta papia ku nos, ku ta duna nos informashon, kosnan ku nos a lubidá, kosnan ku nos grandinan tabata hasi ku nos ántes, tur ta bai bin bèk. Sí, anto Dina, Dina, dor di ku nos, nos aki, dor di hopi kos, e mundu drùk ku nos ta haña nos den dje, nos no ta sinta Skucha nos kurpa ku ta parti di naturalesa, skucha pa wak, evaluá, kiko mi mester. Nos ta preferá, nos ta preferá di, hey, kore bai botika, bai buska un paracetamol, seka bos nai ta un kalpòl, ku bo ta yega kumpr'é, ta un pelchi masha fásil, bo bebe, kue, bo kue gulié ku awa kla. En bes di bai para n'e stof, ban traha yerba di kiko, ban traha un warapa, ban traha un kos pa bebe kita e ekis doló òf e ekis problema ku bo tin. I ta mas fásil bo bebe un pelchi ku ta algu kímiko, anto en bes di buska un kos natural, lubidando ku bo kurpa ta tambe ta parti di naturalesa. Anto ami semper mi ta bisa no lubida ku e yerbanan ei no ta ei por nada, Kosmiko a traha a pone e yerbanan aki riba mundu pa nos komo ser humano. I asta e bestianan usa e yerbanan aki. Ke men pasikiko nos a laga e yerbanan un banda, anto bai e botika bai buska un pelchi pa fásil, pasobra e ta fásil, lubidando ku e ta yuda pa ekis kos, anto bai daña un otro kos den bo kurpa. Awor, un otro kos, no, ku e yerbanan, pasobra awor aki ku e yerbanan ta biniendo en atrobe nan a bira na moda, nos tin Monsanto bijvoorbeeld, nan ta manipulá tur groente, tur kos, nan ta manipulá nan genétikamente. Anto loke mi ta puntra mi mes ta, no, e kos ei e ta yuda e yerbanan òf e ta daña nan òf e ta hinka kos den nan ku no ta bon pa nos. Paso mi a weta un par di tèst ku nan a hasi bijvoorbeeld ku maishi, nan a duna djaka, raton, nan a duna nan kome i e bestianan ki a saka tumor masha grandi mes. Maske hende no ta djaka ni raton kesena pero ora mi wak e kos mi ta bisa hey E kosnan ku ta manipulá genétikamente nan no por ta bon e ora ei pa hende mas. Anto ki Dina su opinion ta di esei? Back to nature! Nos mester bai bek. Nan nos bisa riba nos veranda mes ku nos ta biba na afó, nos por tin nos nos berduranan, nos por tin diferente kosnan, nos specerijennan plantá, nos por tin tomati, nos por tin kosnan ku nos por planta nos mes, no, bo por tin un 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 kruidentuintje, no na Hulanda tin bia bo por hay un espacio pa bo planta, aki na Kòrsou nos ta bezig ku nos ta bezig ku permacultuur, no pa nos por mira kon nos por pone e yerbanan huntu. Tin diferente estudionan ku ta wòrdu hasi pa nos por bai planta sin nada di kímiko. Anto Korekto. duna informashon pa nos sabi bèrdat kiko a pasa anto ta dikon nos ta malu asni. Pasobra tur e kosnan ku nos ta kome genétikamente modifiká no nos no tabata sa. Ta awor akin ku nos ta mira ku ku bisa wel internet ta mustra bo tantu kosnan ku ta pasa, bo mira kuantu kleurstoffennan nan ta pone, kon nan ta pinta e berduranan pa nos, kon nan ta spuit un galiña asi asina grandi ke men bo ta kere me komo un galiña grandi asina loke ta hormonen bo ta haña aden. Ke men informashonnan asina aki ta pone nos bai bek na nos root. Na nos roots pa nos por hacié otro. Sigur, sigur. Sigur, sigur. Motivá otro pa nos sa kiko ta pasando enton ku bo no ta bo no ta tum bo kasi bo ta bo ta kita fo'i dje kos nei pa bo por kura bo kurpa. Un par di veranderinganan bo por hasi. Sí, esei ta berdad. Pasobra mi ta kòrda tur aña na Inglatera tin un Chili Festival, ta di un instituto ora nan ta planta, nan no ta usa kosnan kímiko pa mata ongedierte keseinan, nan ta planta sierto flornan, sierto matanan ku sierto kruiden, fruta, berdura, ke kosnan ei. Anto e matanan ei mes ta repelé e bestianan ku ta bin kome keseinan. Anto na Kòrsou den Dina su kurá tambe tin e kos ei ku tin mata ku ta yuda pa repelé luizen, bladluis, ke kosnan ei? Sí, loke nos ta hasi, dus den mi tuin nos mi tin mi tin yerba, anto den e hòfi banda di mi mi tin e yu hòmber ku eigentlik ta hasi un estudio di e matanan ku ta bai seka otro, ku ta duna nan alimentashon, e otro ta yuda pa kita kita bakterianan, kita bisa luizennan. Ke men planta na un sistema pa siña nos muchanan ku nan por bini bin wak den hòfi siña planta kon bo ta hasi permacultuur. Ke men nos ta bezig anto den mi hòfi tambe bo tin e matanan ku ta bai serka otro, ku ta yuda otro. Sigur antes eseinan ta Estudionan ku ta wòrdu hasi aki na Kòrsou, ku tin goedkeuring tambe òf ku eigentlik wòrdu inisiá dor di nos minister di di Salubridat, pasobra duna hende su aplouso ora e meresé, ku eigentlik ta yuda kunukeronan planta di e forma ei, anto pa kada be mas tantu hende bai planta pa nos por bira bisabel no dependiente di lokual ku ta bini afó. Sí, no di estranje, di estranhero, sino di bo propio pais. Sí, Nos tin e solo kaba, pasikiko no? Oh, sí. Sí, anto Sí. sin kímiko. Sin kímiko. Sin kímiko. Korekto. P'esei, aki na nan RC Gumbs ta bisa, Moederkruid, vrouwenmantel tin ta bon pa ora bo kaba di haña yu. Esei sí ta verloskundige mes a bisa mi, a bis'é. Ok. Ok, nos a sa un kos mas. Rudolf. Rudolf, bo t'ei? Rudolf, bo t'ei? Atame Bo aki. t'ei. Kiko bo kier a puntra Dini, Dina? Mi kier a puntra Dina, no? Nos Kòrsou tin plantage i tin bon kaminda pa kria tur e e yerbanan aki. Pakiko no tin mas praktiserende dòkters ku ta bai mas den en bes di bai ku loke nos konosé ku ta remedi i praktiká mas e uso di yerba pa malesa i kosnan ku nos por kura ku yerba? Sí. Ey, esei ta un bon pregunta, Rudolf. Sí, sí, sí. Wak, Rudolf, kambio no ta bini di un, dos, tres. Kambio no ta bini di un, dos, tres. Ke men, mi a kuminsá bisa wèl 30 aña pasá, Hopi hende tabata hari mi, kita fo'i un trabou ku ta paga bo bon, bai traha den un tera ku ta hopi duru. Pero despues di 30 aña mi ta kuminsá mira fruta. Ora por ehèmpel un hende pone riba riba Facebook, mi tin tal kos òf kiami e yerba aki, tin 30, 40 hende ku ta kontestá. Tin be, no tur be e kontestan ta bon, pero bo ta mira un kresementu di interes. Anto meskos tambe bo ta mir'é bou di estudionan ku ta tuma lugá awor akinan. Dus muy en binnenkort ta bini un estudio na train the trainers. Train the trainers ke men un grupo di hendenan ku ta interesá pa nan por siña e yerbanan, anto ku e konosementu ku nan haña nan ta bai den naturalesa, nan no den naturalesa, nan ta bai den buurtenan pa siña e buurtenan eigenlijk siña hendenan usa e yerbanan na sistemanan bon. Tambe tin un proyekto Kunukito. Kunukito ta kaminda un grupo di hóben ta bai den bario, anto nan hasi mei sinku, seis bario kaba, kaminda nan ta siña hendenan planta den nan den nan kurá, kome di nan mes berduranan, kon bo ta hasi drecha un, bisa wèl un pan ku moringa den, ke men siña hendenan eigentlik apresiá nos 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 kumindanan, anto si bo ta krea e e base pa tin mas praktiserende hendenan ka studia esaki pa pa bai traha realmente den mas mihó. Mi ta kere ku ami ta ami ta hopi positivo i mi ta hopi kontentu loke mi ta mira ku ta pasando. Por ta mundu no ta mir'é, pero tur kaminda tin kunukunan chikitu chikitu ta lanta, bo ta mira hopi interes, anto mi ta kere esaki ta un esaki ta un un kos ku ta mundialmente e ta pasando. Tur pais awor aki ta a mira cuanto bijwerkingnan remedinan a duna, cu nan a mira tambe con nan ta gana riba nos cu remedinan, nan ta mira tambe forsa grandi di e e farma e farmanan bisa wel cu ta haci remedi, anto mi ta kere hopi hende su boa habri, anto nos tur poco poco ta bay yega. Corsou tambe. Corsou tambe tin hende hopi Consciente? Sí, cu sabi, no? Por ehempel, mi mira Miss Patrick Scanner, ta un dje, un, un dje, un dje hobennan cu ta dokter, pero e sa tur cos di yerba. Rudolf, cu ta parti, cu, cu sa e parti hopi di, di duna informacion, no? Ke men, nos tin hendenan, anto mi ta bis'é cu orguyo, cu ta, cu nos ta bai p'e, nos ta bai p'e, te ora nos yega na e parti ei. Sí, esei mi por bisa. Digna, mi ta di akuerdo ku bo ku kambio ta un kos ku no ta yega djawe pa mañan, esei ta pa tur kos. E parti ku ainda mi no ta komprondé bon ta ku yerba i hasi, laga nos bisa, yerba tabata un kos di parti di nos kultura. Ke men no ta un kos nobo pa antiano, pasobra fe na chikitu bo ta yama tende ku lamungras, bo ta tende ku yerba i hole, bo ta tende tur e kosnan. Ke men e introdukshon di ku yerba ta algu ku por sana hende no ta algu nobo. Loke mi ta puntra mi mes ta dikon nos ta parse ami anto ku e kostumber a kita, ke men nos a dwala af di loke ya nos tabata sa kaba. Dus mi ta haña, mi no por komprendé dikon nos tin tur difikultat di yega na e konklushon ku nos yerbanan ta funshoná i ku nos por bai mas riba yerbanan en bes di medisina. Dus ora nos bisa kambio, sigur sigur ta un kambio pa un generashon nobo, pero na kas bo a lanta tende semper ku un yerbi hole, un aloe òf kualke un dje kosa na kosnan ku bo ta usa. Dus mi ta puntra dikon den nos kultura el a kai atras òf el a bai atras. Sí, el a bai atras pasobra e sistema ku nos nos edukashon i nos onderwijs tabata ta, e tabata hopi gericht riba Hulanda. Nos ta siña de de Rijn stroomt ons land binnen, no, nos ta siña tur e provinciesnan, anto nos wela ku tin e pida tienda einan ku no por papia hulandes, dat was dom. Bo komende als je naar de, als je ziek bent ga je naar de dokter. Tur e kos nos a siña na skol. Ke mende el a kambia nos mente gewoon anto nos nos hopi di nos a bai wak e kosnan aki komo koe kens, komo bijgeloof. No, anto gewoon ta ta eigenlijk e studio di dokter bo mester pa bo por bisa algo. Ke men henter e mundu i nos tambe a bai e sistema ei. Pasobra na Hulanda tambe ta tin Nos nos ta tin yerbanan, por ehempel, nos konosé Klazina uit Zalk, ta un dje hendenan ku sa hopi hopi di yerba, i bo ta tin mas dje hendenan, Maria Treven, no, awor mi ta kòrda e otro nòmbernan ei, pero tur e kosnan ei tambe a bai pèrdí. Pero na Kòrsou akinan e sistema ku nos nos enseñansa tabata ta, el a kita nos fe dje fe di e Fo'i di e e konosementu ei. Anto awor aki bo ta mira ku e ta biniendo bèk. No, e e ta biniendo bèk, mi ta kere nos mester tin un tiki pasenshi, pero mi ta kere loke mi ta mira ora ora tin marktenan ku tin plasanan un be pa luna kendenan ta bende nan kosnan, bo ta haña ku hopi mucha yòn Nan mes ta traha nan habon, nan mes ta traha traha nan smoothie, traha nan pan. Bo ta haña bendementu di yerba den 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 baki kende nan ta kumpra, hende nan ta puntra hopi. Dus por ta dor ku bo no ta dje seka ei na Kòrsou na e momentu aki, por ta bo no ta mira e kresementu riba e tereno aki ku tin, anto mi por bisa dor ku bo tin den bo gobièrnu bo tin un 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 persona, bo tin bo tin hendenan ku ta stimulá esaki, pone esènan disponibel pa por traha kunukunan, mi ta kere despues di un mi ta ban un par di aña mas lo bo bo ta mira kambio, pasobra e kambio t'ei. Ami ami ta mir'é hopi djaserka i mi ta mira tambe hopi hende ta bin buska nan yerbanan. Mi ta mi ta mi ta mi ta mas positivo pasobra mi ta mi ta mak e mei djaserka ora mi kompar'é ku aña pasá i mi kompar'é awor aki mi ta mira un kresementu ku a tuma lugá masha masha grandi mes. Ègt. Antes dia mi tabata chikitu ku mi tabata biba na Kòrsou Ta tin basta hòfi di chines ku portugues. Mi mama tabata bai ku mi na nan pa nos kumpra fruta, berdura, yerba, keseinan. Pero awor aki mi no ta weta niun mas. Tur a bai. Anto mi ta puntra mi mes ta di kon esei a pasa ku nan no a wòrdu stimulá keseinan? Sí, pasobra hopi, mi por bisa un kontesto riba esei, hopi di chines, portuguesnan, ku portuguesnan ku ta tin tienda, chinesnan ku ta tin hòfi, hopi di e mucha yòn nei no kier a traha den hòfi mas, tur a bin studia. Ke men nan e hòfi nei a kai pasobra e generashon nobo ku ta e generashon un tiki mas hóben ku mi no ta studia nan kier a studia. Pero en bes di e chinesnan awor akinan ta lantando hòfinan kaminda bo por haña, bo por yega kumpra bo pampuna, bo por kumpra bo bo speserei, bo por kumpra diferente kosnan bo por kumpra den e den e hòfinan ku ku ta kresiendo awor akinan. Esei ta sigur. Oké. Oké, Dina, Luigino ta bisa Bestia si sa kua yerba nan tin ku kome ora nan ta sinti nan malu. Un kachó òf pushi ta kome yerba ora e tin doló e barika. Ta klòp. Bo ta mira nan semper ta yega na cierto yerbanan, nan ta comele. Esei ta su instincto, instinct ku animalnan tin, ku esei e ora ei nan ta bai, nan sa e ora di kua yerba nan tin ku kome. Awor mi ta bai pa Dina, mi ta bai pa Dina, e pregunta ku tur hende ta wara, tin par di hende a skibi, mi kier a manda saludo pa Marley Henriquez, mi kier a manda saludos pa Mi ta mira Irvin ku Patrick, Dalila, ta yen yen di nan ku tur tei. Ate saludos tambe pa pa su tereto Mersing. Mi ta spera mas bisa e nomber bon, no tuma mi na malu. Pero Dina, aha, tur hende tur hende ta wardando riba e pregunta aki. Kiko ta kuater yerba pa e shorombu? Bon, bon. Ok, ok. Sí, pasobra esei sí nan ta konsiente ku tin remedi p'e, ounke e Rudolf bo a bira, bo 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 a bira sinta pará den stul, bo ke men like, mi yo fecha awor pa despues despues ora ku bo tin mester dje. Pero mi técnico ta bisa mi ku nos ta bai un break, kaba nos ta bin bek, anto mi ke dina su kontesta kon ta duna e shorombo aki mas bida, hasi su bida mas largu. Shownan no skit, un bes nos ta bek. Tot zo! Every mother wants the best for her baby, even with so many questions like, Will my baby grow properly? Is he eating enough? Is he still breathing? How will he manage in school? What will he become later in life? We at B Baby believe in providing solutions and products that take away some of your worries. You love, we care. Be Baby, only the best for your baby. E kos ku mi ta pasando aden, mi no por konta ningun hende, anto ningun hende no por yuda mi. Sí, abo por kibra bo silensio. I sí, tin hende ku por yuda bo. Bo por aserká un hende di konfiansa rònt di bo. Bo por aserká organisashonnan manera Skuchami, Yudansa pa Víktima òf Slachtofferhulp òf e tim di Aliansa. Bo tabata sa ku serka B-Baby bo por haña ledikant pakèt ku nòmber di bo baby bòrdá? Bunita rekuerdo pa despues. Probechá esei, kòrda usa e kode pa bo haña bo deskuento. Konosí ku B-Baby, B-Baby tin un deskuento di 20%, un bunita kram kadó ku ta kosta normal 49,95, awor pa 39,95. Probechá di e deskuento aki usando e kode. Estamos bien fuerte, quedamos bien fuerte, porque estamos bien fuerte, fuerte en chao. Estamos bien fuerte, quedamos bien fuerte, porque estamos bien fuerte, fuerte en chao. Quedamos duros, quedamos fuertes. Si viene la crisis, seguimos pa'lante y nunca pasa. En la vida ya no todo lo que quieres, camarada. Por eso yo te digo que nunca mires para atrás. Oye, yo no sé por qué la gente se preocupa. Dígame qué está pasando porque yo vengo preparado. Prepárense mi gente, que traigo salsa corriente. Hay que ponerse fuerte, así quedamos todos hinchados. ¿Cómo te sientes tú? ¿Cómo me siento yo? Con mi revolú. Y todo el mundo está. Quedamos duro en los zapatos. Si tú estás en esta fiesta, tienes que bailar. Que nadie se queda sentado. Traigo un tumbadito bueno y yo sé que te va a gustar. Anda, mueve tu cintura, ponle, ponle sabrosura. Un pasito pa' aquí, un pasito pa' allá. Mira cómo estamos, aquí en la fiesta. Cantemos todos. Dime si siente la corriente que viene del Caribe, que todo el mundo pide lo que suena diferente. Con mucho más sabroso para toda mi gente, pa' que baile. Dale, manicero, ¿qué es eso? Oye. Y goza la vida. Oye. Eso. Oye, mamá. Oye, quedamos duro, quedamos fuerte, que vaya, que vaya, mi gente, que nadie se quede sentado. Aquí nada más, aquí nada más, aquí nada más, aquí nada más, aquí nada más. Eso sí da fuerte, muy bien reventado. Oye, ¿qué es eso? ¡Quedamos duro! Estamos bien fuerte, quedamos bien fuerte, porque estamos bien fuerte, fuerte en chao. Estamos bien fuerte, quedamos bien fuerte, porque estamos bien fuerte, fuerte en chao. Quedamos duro. Oye. Botánica El Gran Poder, la solución a tus problemas espirituales, esotéricos y místicos, con productos para despojo de tu casa, baños rituales, inciensos, hierbas, santería y más. Botánica El Gran Poder. Estamos en Rotterdam Sur, Holanda. Teléfono cero diez, ocho cuatro seis, cinco nueve tres siete. Visita nuestra web botánica el gran poder punto N L. Botánica El Gran Poder, una solución para cada necesidad. Shownan, kosnan no ta kana manera bo kier? Purba ku e bañonan di Botanical Gran Poder. Probecha di e descuento anto kla bo ta. Botanica El Gran Poder tin e sima aki awa di Florida ku normal ta kosta tres noventa i sinku pa un bòter, awor bo ta haña tres bòter pa dies euro. Kore ku e fuku! M'a hasi denunsia. Ta dikon ta bisa mi mi no hasi denunsia? M'a bai polis tòg? Ta kita un denunsia anto? Denunsia ta un agente polisial ta registrá bo keho. E ta pon'é riba pampel, laga bo les'é i firm'é. Na e momentu ei bo denunsia ta hasi. Kòrda, bo mester di e prueba di e denunsia den bo man. Violencia domestico ta para ora abo papia. Stima bo mes y stima bo yunan. Ta nos aki shon, nos ta bek un bia mas despues di nos pausa chikitu, nos sponsornan ku nos tin, nos ta bek, anto nos ta bai na e pregunta ku tur hende tabata warda. Bo mes sa, pika pika manera semper. Dina! Mi tei, mi tei, mi tei. Ey, Ru, Ru, ma, e, e, e wenkbrauwen nan wanneer bai arriba ya. Aha, aha. Dina, konta nos, konta nos e yerbanan pa e famoso Pali bida. Mi ta hari, Rita, bo sa dikon mi ta hari? Bo sa lo pone mi kòrda un kos, no? Sí. Un be mi ta tin un programa di radio, anto mi a bisa un par di yerba ku un hende hòmber por usa, no? Awor a bin un shon, anto mi mama ta ta na bida e tempu i mi mama tambe ta ta aki den kas, anto e shon di esaki, Bon tardi, bon tardi, mi buska un kos pa lanta morto ku e soño. Well, mi mama no busca pa drechi. Mi mama sali pafó. Mi mama di kuné, aki nan tin nuente ta lanta morto ku e soño. Ta e so so ku lanta morto ku e soño. Eso sí. E ora mi mester, mi mester kala keshon, kala bisa mi mama tin, mi mama ta tende kosas aki. E e ta hende grandi. Anto e ora mi mester Paye, papia kuné, pa mi por bai bis'é ki yerba e por usa. Kone ke e kos ei tin bo ta pasa prèt ku nan. Korekto. Sí. Pero promé ku mi bisa e yerbanan, ta bon pa eigentlik mi splika ku Hopi biaha nos sistema di bida ta pone ku sea hende hòmber òf hende muhé nos ta pèrdè eigentlik nos libido dor di e sistema di hopi nèrvio ku nos ta biba den. Wak hopi be nos hende muhé nos ta mama, nos ta tata, nos ta kushiná, nos tin trabou, nos tin funshonnan hopi hopi fuerte tin be ku nos tin ku lanta para i duna duna komando ke esei nan den nos trabou, nos hende hòmbernan ta traha hopi duru, ke men kiko ta pasa? Hopi bia nos hormonanan ku ta sòru pa nos hormonanan maskulino, ku ta por ehèmpel e prostegeron, no kuminsá ta haltu, esaki ta baha dor di henter sistema di strès ku nos ta biba aden, hopi bia tambe ku nos no ta kome kumindanan ku ta duna eigentlik e e e hormonanan aki forsa, anto esaki ta baha. Anto seka nos hende muhé tambe meskos ku ta pasa ku nos mester nos oestrógeno, no, pa nos gana, bo ta haña un bo ta haña un muhé ta haña yu, e ta bezig ku su yu, e no ta kome bon, ke men e oestrógeno ta baha, ke men e no ta haña gana mes, ke men e e hòmber ta binse ka dje, e hòmber yen gana, e no. En ke mira, en ke tende nòmber Sharombu. Despues ki tin di shorombo pasobra henter e hormonanan a baha. Ta loke ta pasa ku nos mester kambia nos sistema, nos mester wak kua ta e yerbanan ku ta yuda lanta e shorombo ei. Eso! Awor nos ta bo papia. Harry, habri orea. Señora Dina, señora Dina, a, a mi ta skuchando pa un amigo, mi ta skucha, no ta pa mi mes. Un amigo. Esta gallador. Un amigo mi ta punta. Hey, bo tin ku yuda bo mes promé, sí, ku promé ku bo be yuda amigo. Pero a mi ta masha samaritano, mi ta yuda mi próhimo. Asina ta tu amigo Ay, tin sí, na bo vergüenza. Un conveniencia. amigo ta skuchando pa mi pasa informashon ku amigo. Ma queremos. Ah, ya. Sí, sí, ta queremos, sí. Bon, bon, Dina. Sí. Pa hende homber nos tin un yerba ku yama watakeli. Watakeli ta un yerba ku ta saka flor blanku, e tin e tin e tin beshinan oraño. Nos ta usa sea su blachi of nos ta usa su rais. E rais ei bo por pone, nos grainan ta pone den rom. Pasobra mi bisa bo nos grainan tambe ta sa ki nan tin ku hasi pa nan ta bon. Pasobra hopi bien ta na kas o hopi bien nan ta ta bai otro kaminda tambe. Ke mi nan mester tin hopi forsa. Ke men e rais di e watakeli ei ta masha bon mes pa nos hende hòmber bebe pa yuda subi e prostegeron, subi yuda subi e e hormonanan di hende hòmber. Ke men esei ora bo sinti ku e kos ei ta baha bo por usa esei, bo ta bebe esei, bo ta mira e ta yuda na bo hopi gana di tin pa subi e lan ta subi shoròmbu, e ta subi shoròmbu Pa subi shoròmbu, ke men ke men shoròmbu shoròmbu ta bira duru duru manera un berein. Asina man, si, manera un pali basora, duru duru. Eso, no, pero pali basora ta smal, eh, Dina, ke men laga nos hasié berein, e ta manchu, mas diki. Eh, Ru? Ru, no bloos, no bloos. No, ami kier a puntra pa mi mes, am e otro, pa baha e shorombo, ta ki bo por usa? No, no, no! E yerba di e pa baha shorombo. Tin kos pa baha shorombo tambe, bo sa, pero nos ta bibei un beki pele, pasobra m'a pasa den un eksperensia ke sei pa nos ban pa subi e shorombo promé. Mi ta, mi ta pasa, mi ta pasa informashon pa e amigu. Masha Ok. danki. Kasi sigur, kasi sigur. Esta vaina. Pero Dina, ke men, e yerba ei ta mas, mas efectivo, mas saludable ku ban bisa ku e famoso pilchi blauw, e Viagra? Sí, sí. E ta hopi mas mihó. E ta hopi mas mihó si no tin bijwerking. Anto ta yuda hendenan hopi, hopi bon. Por ta e mesun anochi no, pero mi ta bisa un hende kuminsá un siman No bai kuné, bo ta bo ta yuda. Te men no ta un yerba so tin, tin diferente yerba. Un yerba tambe ku ta hopi bon, ku ta wereldwijd, pero ku na Kòrsou ta krese ta damiana. Damiana ta un yerba ku sea hende hòmber òf hende muhé por bebe pasobra e ta yuda nan masha hopi pa lanta e gana ei. No, por ehèmpel, ta hopi dushi si bo sa si esaki a baha, bo tin bo tin bo kasá òf bo tin bo partner, no, bo sa ku bo tin gana di bai kuné bai kuné anochi ei, bo bo ta traha òf bo ta traha bo bo damiana na te bebe di mes e kos ei ta kuminsá traha e gana ei. Stimulá. E ta bai sigur sigur. Un Eso. yerba, un Awo, otro. pero awo, awo Dina e Damiana ei, no? Bon ta hañ'é na Hulanda, toch? Yes, hoor. Yes, Oh, hoor. cuéntame, cuéntame. Yes, hoor. Bo cumpra bo Damiana. Ata un dje lugar bo por haña Damiana sigur ta na Jacob Hoy. Jacob Hoy Kruiden, buska Damiana, bo ta haña Damiana. Akinan mi por wef'e e plantage, pero ta un yera ku bo kumpra gewoon, bebe, traha dos kopi, bebe, sinta ku otro, namorá otro, no usa bo yerba pa lanta e e charòmbi ei tan katan, i no e charòmbi so, hende muhé tambe ta sinti su gana di di ta. Anto lokual nos mester hasi ta tuma e tempu. Mi ta kere e Covid 19 a duna nos e e sistema pa nos ta den kas, pa nos ta rustig. Anto e kos ei nos mester haña bèk. Nos ta traha, pero nos ta tuma tempu pa nos kurpa, pa nos aktivá e partinan ei pasobra nan ta forma parti natural di nos bida. Pasobra ora ku e parti seksual ei ta existi bon, nos ta kontentu, ora e kos ei no ta Nos ta felis, nos ta felis, no ta kontentu so mas, Dina, felis. Tin un smile van hier tot Tokio. Pero awor, Dina, e mes un Damiana ei, no? Ta bon pa e Happy Cave krea awa? Pa e Happy Ta pa un amigo, ta pa un amiga e ta puntra. Única palabra den mi boca. Awor ki m'a comprende mi ta tin ku Sí, e ta e ta e ta e ta mua, e ta e ta sòru pa tin un un bisabel e parti ei tambe tin su e ta e ta traha. No esei ke ta ke persona mi ta pensa ku lokual bo ta puntra mi ku e ta mua, Si e hòmber ta mua, e muhé ta mua, ta bin, e ta bai e ta yuda. Di esei bo ta. Dina, pasobra, pasobra wak, vooral hende muhé ora ku nan drenta den nan menopausa, anto di mes e e e vocht ta ta bai. Anto e e e gana, e gana di mira shoròmbo òf buska shoròmbo tambe ta ba. Sí, sí, anto te hasta ora ku bo tin e shoròmbo ei e ta hasi doló. No, pasobra dor ku tur kos ta seka. Un dje yerba ku por usa hopi bon ta yerba di ku hende muhé por usa ta salvia. Yerba di salvia ta un yerba ku tin basta dje hormoon aden ku ta yuda un hende muhé eigentlik pa e por kon bisa e por e por bira mas soft. No mas gana. Fe prome ke tin relashon ya kaba bo ta mira ku e e ta mua. Bo komo di esei e salve ei ta yuda masha masha bon p'esei. E mesmo mester tin un par di yerba den kas pa bo por mira kiko abo ta sinti anto usa e yerba pa esei. Ke men bo ta usa e salvia, mi ta usa e salvia, banda di dje ta usa su su damiana pa e gana. Anto e salvia ta e ta yud'é pa eigentlik e tin tur e pre Actividadnan cu tin tuma lugar pa bo yega na esey. Awel Dina, mi tin bon noticia pa tur tur e siguidónan pasobra Botánica El Gran Poder tin e yerba damiana aki. Shownan, bosnan line up, bosnan por hasi bosnan bestelling online via app Bosan por bestel bosan damiana. Mi ta spera Glenn ku bo tin stock sufisiente pa bo por bende damiana. Es esaki esaki lo mi tende despues ta kon a bai ku e yerba. Mi tekniko ta grita ku mi tambe ke. Eso! Ok, ke men e damiana aki Dina tantu hende homber ku hende muhe por us'é. Tur dos por us'é, si. Awe, awo, pero bo ta us'é como ye, tra, warapa, te of con? Of ta un peelchi e ta of con? Si. Mi ta kere bo pone e damiana na capsula, pero ami lo conseha bo us'é na yerba. Bo ta traha bo yerba mescos cu bo ta traha, laat nos bisa, bo te. Un, un mentei, un mentei. Sí, exactamente. Bo ta na theezakjes, pero ami lo bisa bo us'é na yerba los. De yerba los ta mas bo ta pone gewoon sistema bieu, bo ta pone bo kopi awa herebé, bo ta pone bo sun telep pa yerba den, ku bo kere un tiki mas sterki, bo ta hasié na promé dos telep den dje, paga bo stof laga e trèk, despues bo ta kola bo yerba, bo ta sinta dushi esaki huntu ku otro, kòmbersá, bebe bo su yerba. Akinana, akinana um, botanica gran, El Gran Poder ta bisa yerba uh, salvia tambe tin. Sí, E sí. yerba E salvia ku mi ta menshoná aki no ta e mesun salvia di Hulanda. E salvia ku mi ta menshoná akinan ta un salvia trópiko di Kòrsou, anto esei la pasa bo bo ta manda busk'el, nos por papia despues kon, pero ku ta un salvia di mondi. ku ta un yerba masha masha bon mes pa un hende muhé mester usa pa yuda prinsipalmente e menopousa, pa yuda prinsipalmente pone e muhé kla pa e tin gana. E pero e ta e ta bon tambe pa opvliegers? E yerba di salvia aki ta hopi bon pa opvliegers. E ta masha bon pa opvliegers. Oké, akinan, si? E ta subi es bo oestrogeno. Men kiko ta pasa hopi be ku nos hendenan na na nos oestrogeno e vrouwelijke hormonen ta baha. Anto dor ku e vrouwelijke hormonen baha nos ta haña tur e sintomanan di opvliegers, di ta nervioso, un hende ku por ta ku semper tin brio, na sierto momento e tin manera miedu di papia. Ke men bo bo oestrogeno ta baha, anto tin yerbanan ku ta yuda pa fo pa bo oestrogeno bai traha manera e mester ta. Anto salvia, e salvia di Kòrsou aki ta un dje yerbanan ku ta ku ta ku ta hopi bon p'esei. Ok, ku anto ke mende ora bo no ta hañ'el e fásil aki na na Hulanda. Esei si ta un dje yerbanan ku bo tin ku bo tin ku bestel. Ni ni e wata keili ei ora ei. No, e pero Na Hulanda. si awor aki posta kosnan ta bai hopi lié. No, mi no sa awor aki nan nos ta un tiki mas pegá ku e covid diesnuebe, pero ora e kosnan kuminsá kana atrobe, yerbanan, bo ta bestel bo yerba, bo ta haña lokual ku bo tin mester. E ta bira fásil. E ta bira Pero awor, pero ora, ora bo bestel e yerba, e yerba no dina, ku te ora bo a bisa un siman, dies dia promé ku bo hañ'é, e yerba un seka? Mi ta bende yerba seku kaba, meskos ku tur yerba, manera Camellia botanica, einan bo ta haña yerba e damiana bo ta haña e seku. Nos tin un makina, un mashin kaminda nos ta seka nos yerbanan, nos tin aparato kaminda nos ta traha nos theezakjesnan, kaminda nos ta mula e yerba hinka den theezakje, ki men nos yerbanan ta bai rònt mundu ya seku kaba. Ku mi kita e yerba p'e de hòfi òf ku mi kumpr'é serka un hende ku ta ku ta krea su yerba orgánikamente, nos ta sòru pa sek'é i ke den den zakjes pa e por wòrdu distribuí. Ora e yerba Anto wòrdu awo. seká asina, e ta keda ku su poder, su werking bon? Si bo wak, naturalmente e ta pèrdè algu. E ta pèrdè algu. Bo ta hom se hopi lo mas mihó ta ku bo drenta den bo hòfi, kita bo yerba bai den den kushina bo bo hasi ele. Pero hopi be e no ta posibel. E no ta posibel, bo ta biba afó òf ku bo no tin un un hòfi, bo mester seka e yerba pa bo por pa bo por distribuí. Bo ta pèrdè algu, pero mas parti si bo no ta traha bo yerbanan den kantidat grandi, bo ta trae den kantidat chikitu, do kada bes bo ta sòru pa e lotus ku bo tin, e parti chikitu ku bo tin, bo bendele, di modo ku kada bes bo ta hasi paketenan tiki. pa bo por duna bo yerba mas fresku posibel. Ok, ok. Awo, um, Dina, e, e um, parti awor di um, um, warami. Ta kiko Dina ta usa na Dina su cara kwa ta keda jong asine? Kiko Dina ta usa pa Dina su cutis ta keda juvenil? Ok, mi ta usa dos kos, anto mi ta usa hopi kos. Un kos mi ta usa sigur ku mi grandinan a a siña i semper nos grandinan tabata hasi, ora ku nan mester kome patia, nan ta kome e kòrta di patia, anto e blanku ku keda paden bo ta hunt'é na bo kara. Bo ta lag'é keda na bo kara, sí, bo ta lag'é keda na bo kara manera un diesinku pa binti minüt, anto e ta kuminsá plak. No e ta kuminsá plak, anto ora bo ta lab'é kit'é, bo ta kit'é promé ku un tiki awa lou, despues bo ta pone awa friu, no por bai un interkambio di friu ku kayente. Esei ta yuda pa bo no ta haña ploi hopi lié. Ta un di e sekretonan di nos grandinan. Bo ta grandinan tin bia nan tin setenta, ochenta aña, bo no ta ripará nan. Korekto, no. Esei nan tabata, nan tabata hasi. Mi mama tambe tabata hasi kos ei. Exactamente. Kome patia ta hasi zhup, halastra e kaska kontra su kara. Friu, friu asina, si. Sí. No, esei sí mi konosé. Kos ei ta laga bo kara bira hopi bunita. Sí. Un otro kos ku mi ta usa ta zeta di sentebibu. Nos a traha e zeta di sentebibu ku ta un di e zetanan hopi bunita, hopi bon pa kara, pasobra e zeta ta kita e manchanan na kara. Na anochi bo por hunta un tiki zeta di sentebibu pa bo pa bo hunta bo kara kuné. Dus esei ta e kosnan ku mi ta usa pa mi kara. Anto verder nada mas. Mi ta usa e dos kosnan, e dos kosnan ku ta kosa mas siña aserka grandi, anto mira kon nan ta hende grandi, noventa aña, bon kuidá ainda na nan kara, anto nos tur por hasi esei. E patia ku zeta di sentibiu. Dina, mi tin un pregunta. Ami personalmente ta kere den yerba i tur eseinan, pasobra mi ta kere ku nos ta un organismo i tur loke ta sali for di naturalesa ta mihó pa nos kurpa. Tur loke ta wòrdu trahá den un laboratorio ta un kos ku tin bijeffecten. Pa e hendenan ku no ta kere den yerba, ki data sientífiko tin pa proba ku e yerba ta funshoná? Por ehèmpel, nos ta bisa, pasobra hopi bia bo ta tende e yerba di sendebibu, yerba di des, pero nos ta buska semper un manera di validá ku si nos ta mira e kambio òf e progreso den loke nos ta trata na trata ku e yerba. Dus, ora ku bo ta sinta, bo tuma un pilchi, bo por bai, bo por bai un laboratorio, nan ta mira ku bo bloedlichaampje esnan ta ariba, bloedlichaampje esnan ta abou. Ora bo tuma yerba, kiko nan ta usa òf a ser usá òf a wòrdu usá den pasado pa indiká ku e yerba ta funshoná? Den pasado bo ta mira e kurpa ta bira bon, e kurpa ta kambia, esei ta un dje un dje un dje kosnan ku bo ta mira ku la pasa bo ta tin doló bo no tin doló mas, si bo tin por ehempel doló di kabes esei a kita ku nan por bo bisa bo sa ke yerba ta yuda. Mas i mas estudionan ta wòrdu hasí. Si bo subi riba internet bo mira kuantu estudionan ta wòrdu hasí di yerba ku nan por demostrá ta kiko ta e aktive stof ku ta yuda, ku ta ku ta kura. E diferensia ku remedinan ta hopi be ku fo'i di e yerba mes nan a saka e aktive stof Anto nan a traha e remedi te ku nan a bai hasié chemis ku nan tin mester dje yerba mas pa nan pa nan pa nan us'é. Diferensha den remedi ku yerba ta ku remedi ta yuda pa tal kos. Ke men bo tin doló di stoma, bo ta usa bo remedi pa pasa e stoma. Dor ku e yerba tin hopi mas tantu aktive stofnan den dje, e yerba ta kue e parti dje kurpa kompletu. Ke men tin kos ku ni bo ta sinti pero ku tin nan anto ku bo no sa mes anto e yerba ta yuda esei. Anto mas i mas hopi yerbanan europeo Yerbanan merikano ya nan hasi hopi estudio riba dje, ku ora nan pasa ku bo tin un buki, bo por mira ta kita e aktivo stof ku ta ku ta yuda, ku ta ku ta kura. Nos yerbanan tropikal, nos yerbanan den Karibe, hopi di nan no a hasi estudionan ainda, ora ku nan ta bezig kuné. Por ehèmpel manera un yerba manera sorsaka. Sorsaka ta un yerba ku nos a usa. Hopi be pa ora ku nos ta nos tin nervio ku nos no por drumi. Pero bisa un seis aña pasá nan a bisa ku graviola ku nan haña den oerwoudenan ta un dje yerbanan ku eigenlijk tiesta e ta yuda kanser. Kanser, korekto. Sí, pero kiko ta pasa ora nan a bai hasi estudio nan a mira ku e mesun stof ku nan ta usa pa chemo, e mesun stof ei tin den e graviola, tin den e sorsaka, ku ta bai demostrá ku esei ta e e bewijs ku e yerba por yuda te hasta mas mihó ku e chemo ku bo ta hasi. Pero akinan bo ta haña bo struikelblok. Pa bo por bewijs esaki completamente 100%, lo bo tin cu haci onderzoek riba hende. Anto niun bo no ta haña chance, bo no ta haña permit pa bo haci onderzoek aki riba hende. P'esei tur e conocemento di yerba ei ta keda stagna dor cu bo no por haci onderzoek. Anto ta p'esei tur yerba ta cay bou di supplementen i nan no ta kai bou di remedi. Anto einan e diferensia ta, pero mas i mas ora hendenan ta mira ku e yerbanan aki ta bai yuda, nos mes ta bai krea formanan pa bo por duna, bende, sòru pa bo hendenan haña un yerba ku ta yerba ta para mes ketu kiko sientifikonan ke bisa, pero pasobra bo sa sigur. Meskos ku nos grandinan tabata sigur ku ta e yerba ei ta yuda, abo banda di e studionan ku bo hasi, bo ta bai mek nèt pa e yerbanan ku bo tin mester. E Ami ta ke, ami ta kere Dina ku si tur hende bira konsiente i stòp di bai botika bai buska remedinan kímiko, anto e ora ei tur hende bai riba yerba manera tabata promé na ya, anto e ora ei di mes bo ta obligá e farmaséutikonan bai traha ku yerba. Bon, laga mi bisa asina aki. Ami ta kere, ami bisa mi ta kere ku nos mester di tur dos. Mi ta kere ku ku nos nos médikonan Huntu ku nos naturistanan, nos mester yega na un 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 kon Un akuerdo. Un akuerdo huntu pa nos traha huntu. Paso tin be bo Korekto. mester dje antibiotika. Paso bo mester bo mester sòru e kos ei mesora. No, tin be bo mester di un remedi. Pero tin Pero Dina, pa pa si bo papia di antibiotika, e mihó antibiotika ta konofló. Sí, pero pero den cierto den cierto momentonan bo mester di un antibiotica. A mi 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 a mira eigenlijk bo cuminsa cu un cu un yerba anto cu la pasa e ta sluimer e cos ta sluimer bo mester tin be un remedi. Laga nos ta ami ami no ta Kam af un dokter, pero mi ta kam, mi ta, mi ta kere den traha huntu. Por ehempel, aña pasá ta tin kuarenta dokter di Hulanda ku a bishitá nos hòfi. Nos a papia huntu. Ki ora bo ta usa un remedi, ki ora bo ta usa un yerba, kiko yerba. Anto asina ki bo ta duna e persona e lokual ke tin mester na e momentu ei. Tin mi bo mester un operashon, banda dje bo mester e remedi. Ke men nos mester bai huntu. Tin be bo mester un masashi, tin be bo mester un akupuntura, tin be bo mester un brasa, tin be un brasa mes ta ta shen 100% ta duna bo loke bo tin mester. Ta un bon remedi, ta un bon remedi, sigur sigur, duna amor, sigur sigur. Si, ke men, por ehèmpel, den mi kaso mi tin diferente dòkternan ku nos ta traha huntu. Ke men dòkter Schoop, mi ta bis'é, Dòkter, mi tin ter pashènt akinan. Mi tin e dia dun'é e yerba aki. Kiko bo ta pensa? Meskos ku tambe dòkternan ta manda un un persona ku un resèpt serka mi, no, u Dina tal kos, kiko bo ta pensa? Ti asta nos a yega asina leu na Kòrsou aki ku un dòkter ta duna dos resèpt. Esun resèpt e ta duna Su remedi, e otro recept sea ta manda nan seca dina of e ta pone un yerba bisa hende usa e yerba. Anto einan nos mester yega e samenwerking caminda E nos hopi great, hopi bunita, sigur sigur. Hunto cu otro Hopi pasobra bunita, no ta si. locual cu ami tin razon pero ta locual cu ta gusta e pashente na e momento, e momento ei. Ok. Si. Dina, pa tempo no core bay laga nos. Sí. Mi kier a, mi kier a um, menshoná un par, un par di e, e ja, um, problemanan ku nos, nos ta haña nos kuné uh, tur dia di nobo. Manera awor aki den temporada asina ku weer kuminsá drecha, hopi hende aki na Hulanda tin last di hooikoorts. Kiko nan por hasi? Pa hooikoorts usa kola di kabayo, anto tur yerba ku bo haña na Hulanda ku ta hermus, hermus. Hermus? Hermus, si. Hermus ta un dje yerba ku ta masha masha bon mes ora bo tin tur e alergische reaksisnan. Ta un yerba ku haña na Hulanda ku bo por usa i ora mi mester mand'é einan pero bo mes por kumpr'é, bo por bebé te hasta bebé pa awa, e ta yuda bo ku e hooikoorts. Sí. Anto e ta, e ta yuda manera pa um, hende ku su um, um, nanishi ta bira kòrá, wowonan ta kuminsá kore awa ku tur eseinan? Exactamente. Un yerba di hulandes tambe ku bo por buska, bo por kombiná nan huntu, ta hondsdraf guldenroede. Hondsdraf guldenroede ta e yerba Ja. ku ta eigenlijk tur e parti di sinus aki ku ta sera, ku ta bira kòrá. Bo ta, bo ta bisa net half, half un Un guldenroede half un un hondsdraf, bo ta bebe e yerba ei ta yuda masha bon ku e sintomanan ei. Mi ta duna algun yerbanan ku bo haña mesora ku bo por usa ayanan. Ok, ok, sigur, klaro. Anto Dina, pa hendenan ku ta sufri di preshon haltu, kiko nan por bebe? En bes di nan bai bebe e e e pilchi ku dòkter a manda. A mi mi no a tende tur e pregunta, pasobra eventjes e e e kos a para. Ah ya, no, kiko Dina por rekomendá pa hendenan ku ta sufri di preshon haltu? Preshon haltu, un yerba hopi bon ta mango, yerba di mango. Bo mango, bo ta seka bo mango, no, bo blachinan di mango, bo ta traha te di dje. Esei ta un yerba, ta yerba masha, masha bon pa ora bo tin preshon. Wow, esei si mi ta sa. Si, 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 yerba mango ta baha bo preshon bunita, anto ke men bo ta bebe ku moderashon si. No, bo ta kuminsá por ta ku un dosering un tiki mas haltu, pero semper nan tèst bo preshon pa bo sa ku kon bo ta bebele. Anto bo por ta bo no bebe tur dia, pero bo ta bebe kada dia pasa e ta baha bo preshon. Ora bo ta haña un un balansa kon bo tin ku bebe. Exacto. Si, si. Awor Dina, pa kolesterol. Kolesterol ta un dje yerbanan masha bon ta diente de leon, ku ta paardenbloem, cardo de Maria, cardo de Maria ku ta Maria distel, ta yerbanan ku ta masha bon pa kolesterol i tambe konofló. Manera nos a papia di konofló, konofló bo por traha un tinctuur ku konofló, bo ta pone konoflónan den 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 un bòter, anto bo ta basha e gran alkohòl riba dje, lag'e para manera un tres siman asina, bo mes por traha bo tinctuur ku bo ta bebe manera un nuebe druppels dos be pa dia, esei ta baha e kolesteròl masha masha bunita mes. Ok, ok, bon, mi sei si mi ta sa di dje. Anto, Pa e famoso suku. Sí, suku. Hendenan ku ta diabétiko. Sí, pa diabétiko un yerba ku ta masha bon mes ta pata di baka. Nos ta yama e pata di baka pasobra su su blachi ta meskos ku un huf. Mene un huf di un baka, p'esei e ta pata di baka. Anto e ta bon pasobra e ta baha e bloedsuikerspiegel, anto ta aktivá e pankrias. No mamotika, yerba di mamotika ta masha bon mes mes pa suku. Por a por ta bo por buska na Hulanda maretak, no? Bo por haña e ora ei pa baha e pa baha e suku. Ta yerbanan ku ta mes. Pero bo no mester bebe yerba anto ke se hasi tur bo zondenan anto kere ku e ta e ta bon. Momento ku bo sa ku bo tin suku bo mester Abstené bo di suku, bo mester sòru pa bo dieta ta bon, bo mester kome bo kumindanan natural ku hopi bon, anto asina bo ta bo ta baha bo suku. Tiesta mi sa ku hendenan ku tabata pasa angua a sali fe dje angua bai remedi, anto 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 na sierto momento nan yerba so nan ta bebe. Bon, bon, esei, bo mira, esei atrobe ta un bewijs. Aki na Mabel, Mabel, um, bonochi, bonochi. Ma mira ku ba, uh, ba kom in laat, pero da nada, bij de laat da nooit. Welkom. Aki na na Mabel ta pidi, uh, puntra si, uh, si, si bo no por drumi bon. Kiko e por hasi? Nos tin bon yerba pa drumi bon. Por ehèmpel, kanelblum es un dje yerbanan ku ta ku bo por drumi kunele. Nos tin tilo. Tilo tambe ta un yerba ku ta yaba laga bo drumi, anto bo brua bo kanelblum huntu ku tilo. Nan dos huntu ta ta yerbanan ku bo ta bo ta drumi hopi hopi dushi kuné. Anto bo CBD olie, awor ki e cannabis olie ta masha en mes. Sòru pa bo tin semper bo CBD olie na na den den bo tasha, kalke kos ku bo sinti òf bo no por drumi, bo ta pone un par di druppels riba bo man, chupele, ta un ta kosnan ku ta yuda nos. Serio? Ok, ok. Anto Dina pa pa ah, kua yerba por usa pa tripa? Ora ku bo tin tripa, anto kiko? E tripa ta será òf e tripa ta diarea? Ku ta diarea, bo ta haña yerba di katuna, yerba di katuna ta mas bon pa diarea, bo por bo por brua, anto ku bo tin diarea konstant, kada be ku bo no por want'el, ku e tripa bo no por wanta e shushi mas, bo ta brua yerba di katuna, pan di diabel ku puta luangu. Ta tres yerba ku ta brua huntu, esei ta fortifiká e tripa pa bo por pa bo por wanta e tripa su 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 ke no ke no ta basha asina sin bo tin kòntròl over di dje. Pero eseinan si ta yerba ku bo tin ku bestèl fo'i aki na Kòrsou. Anto di tripa. Kòrsou. Esei ta tipis tipis di nos. Linasa, nos a papia over di eseinan kaba kiko nos ta hasi p'e tripa será. Ok, si, si. Anto awor si e tripa ta será, si bo tin manera, manera nos ta bisa pupi kabritu, Eso si, mi kier sa Dina su internet ta pega. Dina su internet. Dina su internet a pega. Ja. Esei ta vervelu. Esei ta vervelu. Internet nos ta bezig ta pasando riba e preguntanan ku nos kier a puntra Dina kiko e hendenan aki por por usa i kiko nan por haña. Akinan na Hulanda ku nan por usa als yerba anto otronan ku si tin ku wòrdu bestel na Kòrsou. Dina, Dina ta bèk? Sí, mi ta bèk, sí, mi t'ei, mi t'ei. Ah, danki Dios, danki Dios. Sí, net Dina ta pa ta bai bisa over di e hendenan ku tin problema ku stoelgang manera pupi kabritu, kiko nan por bebe? Sí, nos a papia over di dje kaba, over di e simia di papaya, ta un dje kosnan hopi bon ku ta yuda. Nos a papia over di linasa, tambe ta yuda hopi bon p'e tripa, linasa ku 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 sí, linasa, lei bisa linasa ta un dje un dje simianan ku nos por usa, aun e kos ku pruimu, bo ta pone pruimu den yuda e tripa, ke men eseinan ta kosnan ku nos por usa pa habri e barika i plus bo masashi ku bo ta hasi bo barika. Bèrdat, bèrdat, bèrdat. Sigur, sigur. Awor Dina, pa hendenan ku tin ekseem. Ekseem, banana di ref. Banana di ref ta un mata ku ta krese kontra di laman. Anto e ta haña yodium ku salu. Anto mi ta traha un zeta, zeta di banana di ref, te ora mi ta traha e e zeta ei, mi ta bai laman, anto ora mi saka e mata ei, ku mi tin ku mira e rais, e mester tin e zoutkristallennan. Anto kuné mi ta traha un zeta. E kos ei ta yuda masha masha bon mes pa ora bo tin Eczema. Eczema, sí. Oh, no, esei sí mi no, mi no konosé at all. Mi no konosé. Anto, um, Dina, pa hendenan ku ta sufri di uh, reuma, ku artritis, ke eseinan? Hmm. Um, pa reuma, ta masha bon pa bo usa yerba di artemisia. Artemisia ta un yerba, pasobra ki ta pasa hopi be, no, bo ta haña verzuringennan, bo ta haña mm -hmm. kristalvorming. No, anto e kos ei ta bira inflamashon. Ta p'esei bo ta haña hopi, hopi doló. Anto yerba ku ta hasi un limpiesa ta yerba di artemisia. Ora bo tin bo tin doló asnei, bo ta usa artemisia, bo por usa uña de gato. Uña de gato tambe ta un Ai, sí, sí, bèrdat, sí. Na, na ingles nan ta yam'é cat's claw. Cat's claw, cat's claw ta hopi bon, sí. Sí, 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 sí. Um, segun mi, cat's claw tambe ta bon, sorry, ta bon pa bista. Exactamente. Ta so hopi be yerba ta yuda mas kos, no? Bo tin eigenlijk e actieve stof ku ta yuda e kos mas principal, to banda di dje bo tin otro kosnan ku e ku e bo ta usa e yerba anto ta bisa, bon, mi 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 vishon a bira mas mihó, anto e yerba ei ta bezig ta yuda bo ku ku esei. E, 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 e no, no ku e bista ta drecha van, hey, segun mi, bo a bira de repente bieu, of no? Te kaba de bista drecha. No. Anto, uh, Lugina ta skibi, Dina, zeewier ta bon pa kiko? Zeewier, bon, nos ta usa usando de laatste tempo hopi, hopi zeewier, principalmente pa nos sistema inmunológico. E ta yuda fortifiká nos sistema inmun, no? E tin hopi aktive stòfnan den dje. Ke men zeewier ta hopi bon pa bo tene huntu ku bo kuminda. Tur dia bo ta kome un tiki òf bo ta tum'é den forma di kápsula, tambe ta hopi bon pa nos sistema inmunológiko. Ok. Anto un Mari, Mari ta puntra e kos pa ekseem, e kos pa ekseem bo por hañ'el kumpra na Hulanda No. of ta bestèl, tin ku bestèl? Bestèl. Mi sa ku na Jacob Hooi nan ta bende ekseemkruiden, ta un kos ku bo por bebe of bo por bèt kuné, pero mi ta kere bus manda buska bo bo zeta di di banana di ref, esei ta un zeta ku mi por garantisá bo ku e ta yuda bo hopi hopi bon. Ok, no, great, great. Anto, Dina, pa hendenan ku no por drumi anochi bon, nan ta onrustig, bo sa tin hende manera, nan a bisa mi tin hende ku nan ta nan a traha ku kiseyo, anto nan ta bay drumi, soña ku ku loke nan a maka mei den dia, kimen nan ta haña nan mes onrustig. Kiko kiko nan por hasi fuera di e e Camila thee ei? Si. Mi bo sa kiko ta hopi bon Ginkgo biloba. Ginkgo biloba ta hopi bo ora un hende ta bisa bel e su mente nan ta karga hopi kos di henter dia anto fiesta ku den anochi por lanta grita e por lanta haña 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 su mes hopi laf No, e ta haña batimento di kurason, tur e kos ei por pasa. Anto ginkgo biloba ta un dje yerbanan ku ta straight e mind, ta pone bo rustig bek. Un persona asina tambe lo mi bis'é kuminsá hasi meditation, meditá, kuminsá ku mas ke sinku minüt, sinta un ratu, laga bo mente bini bei. Ok, ok. Um, um, ja, ja, esei tambe ta un kos hopi importante, e meditashon, pa bo trankilisá bo mes. Sí. Anto, um, di mes ora bo ta bay drumi mas, mas relax. Esei ta sigur. Um, eh, pero e, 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 E loke bo a bisa pa e hende drumi rustig, e ta hañ'é kumpra akinan na Hulanda? Mi ke ku Ginkgo biloba e ta haña kumpra. Ginkgo biloba bo ta haña. Ah, Ginkgo biloba, si. Ok. Akinan Mabel ta skibi, Kiko por usa pa kurason, hart, hartritmestoornissen? Hopi problema ku e koi. Anto mi no gusta remedi. Morgen controla, awe mes Mi ta tur nerviá akinan. Eso sei, Mabel. Eso sei. Laga nos keda tòg ku un mente positivo ku tur kos ta bai bon. Sí, exactamente, exactamente. Kiko, kiko Dina por konsehá Mabel? Aha, bon. Manera den un kaso asina, mi por bisa bo sa kiko usa tal yerba, pero ta hopi bon pa den un kaso asina bo, bo, bo skucha un persona. Por ehempel, un perso, bo sa mi ta app un persona asina pa mi bay wak kiko ta e causa cu ta pasa, kiko ta su historia. E ta tin problema di, di, di presion hopi be, o sa con hopi halto cu esey a yega na esey, con su bida ta. Anto ora mi por duna bo algun sugerencia kiko bo por haci. Solamente bo tin hartritmestoornis, bo mester tin un, laga bisa un historia cu bo a yega eynan. Anto ora no pa lapas un hende tin hartritmestoornis bisa mi no ta buska mi no ta usa remedi anto mi ta bai usa e yerba. No, bo mester begeleid tòg un persona asina ei pa e por haña un yerba por ta te hasta banda di su remedi ku ta yud'é pa trankilis'é. Asina mi ke bisa. Anto pasá nan ta app mi hopi. Por ehempel, na 5 10 52 12, na 5 10 52 12, mas parti anochi mi ta kontestá hopi pregunta, begeleid hendenan, bisa nan usa esaki, buska tal yerba, si na Kòrsou bo bo ta na Kòrsou bo ta hañ'é, pero na Hulanda buska tal yerba. Mi un persona asina aki app mi, mi ta sinta un ratu ku bo find out kiko presis a ta pasando, anto mi ta konsehá bo mas direktamente pa bo kiko bo por usa. Shownan, shownan, tuma nota, nota pa mi den den comments riba Facebook e number di telefòn di Dina. Dina, bisa nos e un bia mas. Sinku dies, sinkuenta i dos, diesdos. Sinku dies, Sinku dies. 52 diesdos. Naturalmente bo ta pone plus sinku nuebe nuebe nuebe, Sí, ku ta Kòrsou, korekto. anto bo ta pone sinku dies, 52 diesdos. E ora ei bo ta, Ok. mi ta yuda, mi ta konsehá bo hasi tal kos, hasi tal kos. Ah, Ru, bo kier a puntra Dina, Dina algu? Sí, Dina, si ta un hende ku ta kuminsando ku yerba, no, komo ta establesé kua ta e dosis ku ta mas mihó pa bo? Pasobra tin hende, tur hende ta reakshoná diferente riba kada yerba. Ke men si bo pone muchu yerba di ole, bo por haña un reakshon. Dus kiko bo ta konsehá un hende kon pa sa mas òf ménos ki nan kurpa por tolerá òf no? Sí, sí. Ami ta bisa un hende kuminsá ku un dosering mas abou posibel. Por ehèmpel, si bo ta usa un yerba seku, bo ta usa un telep pa kòpi, si bo ta hende grandi. Si ta pa mucha, mi ta laga nan halveer e. Si ta pa un baby, mi ta bisa un mespuntje. Masha tiki mes pa kuminsá kuné. Si ta un hende grandi mi ta bai bèk na ménos ku un telep. No, anteori asina bo ta kuminsá, bisa wèl si bo ta bebe dos be pa dia un kòpi, pero un telep ta e dosering normal ku hende ta ta bebe pa bo pa bo kuminsá kuné. Na sierto momento bo por bo por hasié mas hopi, si bo tin mester bo por hasié por ehèmpel dos telep. Esei ta pa yerba seku. Pa yerba, pa yerba ora e yerba ta fresku, bo ta us'é mas hopi, pasobra karbon den e yerba fresku tin awa. Anto ora bo tin ku bai doser e pa e yega na e telep. Anto lo mi bisa usa manera shete blachi, no, ku ta blachi chikitu, Shete blachi bo bo traha un te kuné. Na mi bisa tambe ora bo ta hasi un yerba fresku, bo no ta laga e yerba herebé, bo ta laga e yerba trèk. Nunka laga un yerba herebé bira koló sukú. Koló sukú pasobra e ta bira venenu. Semper bo mester mira e bòm dje yerba. Tenzij ku spesífikamente e persona bisa bo laga e yerba herbé bira bira mitar kòpi. Ke men si bo tin un kòpi e mester bira mitar. Anto bo ta haña e esakto aanwijzing kon bo tin ku hasié. I bèrdat manera bo ta bisa Rudolf, semper wak bo dosering, wak kiko bo tin ku usa, sea ta su flor, sea ta e blachi, ta e stam, ta e rais, ta e simia, tur e kosnan ta importante pa bo sa promé ku bo bai usa un yerba. No usa yerba pa loko. Tuma informashon promé, kuminsá riba un dosering hopi abou, pasobra tin yerba no tur ora ta bai ku tur hende. Anto, anto, anto esei tin su, tin su, tin su pakiko. Pasobra si bo bai wak den sistema bieu di Ayurveda, ku ta un dje sistemanan di yerbanan masha bieu mes di mundu, nos ta parti hende su su sistemanan den Vata, Pitta ku Kapha. Kada un ta rekerí un otro tipo, bisa tin biasta di kuminda i tin be di yerba. I men ta hopi be pa nos sa ki tipo di persona nos ta. Bo por subi internet, buska Vata, Pita ku Kafa, bo ta haña un lista, anto nan ta bisa bo tur kos ku pa abo ta bon. Bo ta, nan ta hasi bo algun pregunta, bo ta haña sa ku bo ta Vata, Vata ke men ku bo ta airu, bo ta haña sa ku bo ta Pita, bo ta kandela, bo ta haña sa ku bo ta Kafa, ku bo ta tera. Ke men loke ta bon pa pita no ta bon pa kafa. Pasobra pita ta un persona ya ta bisa bo kaba kandela. Si por ehèmpel bo dun'é yerbanan ku ta hopi kandela, no, si bo dun'é peper, peper dushi, gember, ki bo ta hasié? Bo ta hasié mas Mas kandela! Bo ta hasié mas kandela. Ke men e ta bira mas Mas pika! Ta pesei, bo ta bira mas pika pika. Eso! Ta pesei, bo ta bon pa bo kuminsá ku un dosering chikitu, bo ta studia bo kurpa, anto wak e yerba ta bai hopi bon ku bo, anto banda dje bo tin algun bisa wel reglanan, anto esei bo por haña den Fata Fita ku Kafa, ku bo sa kiko ta e kumindanan ku ta bai mas tantu ku bo, anto bo ta komprondé dikon tin be bo kurpa ta sali for e balansa, pasobra bo ta kome nèt e kosnan ku ta no ta abo su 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 sistema sistema di kurpa. Dus asina mi por konsehá bo kuminsá dosering hopi tiki. I mi ta ami ta alertá tur hende tambe pa tene hopi kuidou ku simia, pasobra ami mes ta un hende ku tin loke nan ta yama diverticulitis, ku ta e e kos ei, i kos ku ta simia por bai pega den den e kos ei, kousa bo mas problema. Ke men simia si bo por blende, blende moli moli. Sí, exactamente. Mi ta completamente eens cu bo, Rudolf. Completamente eens cu bo. Asina yo cada un ta yuda otro pa bo usa bo yerbanan e forma di mas mihó posibel. Um, Liesje aki nan Dina ta bisa, Dina, kua ta e te atrobe ku ta yuda wanta bo immuunsysteem hoog? Anto kua yerba ta saka vocht for di kurpa si un persona tin udeem? Udeem, ok. E ora ei pa nos bisa e immuunsysteem mi ta duna e yerbanan ku bo haña ei na Hulanda mes, ku ta Dandelion, ke men paardebloem, bo ta pone groene thee, dus green tea, anto bo pone kaneelbloem, chamomile. E tres yerbanan ei bo ta pone e mesun tantu dosering, bo ta bebe tur dia un kopi. Esei ta yuda subi e sistema inmunologio masha masha bon, prinsipalmente den. Mak ni, no ta importa ki ora di dia? Sorry, ta bon pa bo usa e, por ehempel, mainta ta bon pa bo usa e yerba. So ya bo ta haña, bo ta haña e gana, bo drive pa bo por, pa bo por, pa bo por sigui. Ok. Ok, awor aki nos ta bai riba e parti, pasobra tempo ta bai laga nos aki, e parti di, nos a papia di, di nos yerbanan ku ta solushon pa nos salud, awor nos ta bai riba e parti di e creencia di nos kultura. Anto, kiko mi ke men ke esei? Kosnan pa kita fuku òf bo ta mira hendenan ta kana ku un pida yerba trae orea, ku tur eseinan òf dina nan ta bini serka bo bin buska bo bin buska serka bo blijf hier òf un kos pa tene hòmber na kas òf p'e hòmber no haña gana i wak otro muhé. Bo sa tur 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 e kosnan. Sí. Konta mi, pasobra mi ta gusta e parti nei. Sí, e bèrdat. Rita, la mi bisa bo asina, mi mama a siña aserka mi mama yerbanan pa pa yuda kura keseinan. Dor mi mama tabata hopi di religion, no, mi mama no tabata wak e partinan spiritual, pero mi tanta Rosa, mi ta bai ketu ketu seka dje, pasobra Rosa ta traha tur aña un baño pa baña kuné pa kita fuku fin di aña, anto Rosa ta siña tur e yerbanan kiko mi tin ku hasi, ke mi ta e lès seka mama ki banda, anto seka tanta mi ta e lès sin mama sa. Aya banda, si, si, ta aya di otro banda ya. Di otro fuente. Otro fuente. Anto seca tan m'a siña hopi yerba, anto mi ta kere i mi sa ku e yerbanan ei ta yuda. Pasobra yerbanan no ta yuda solamente riba e parti físiko, pero e ta yuda riba e parti etériko i e parti spiritual. Nan ta yuda. Ke men ora un hende bini serka mi, Ke bisa mi kiko ta sinti, sea mi ta traha un baño p'e, mi ta traha un despojo p'e. Anto yerbanan por ehèmpel ku ta hopi bon pa baño ta por ehèmpel rompe saragüey ta un dje yerbanan, yerba luisa, berbena, tur ta yerbanan ku tin nan ku tin nan nifikashon pa ora ku bo ta sinti algu bo por usa. Por ehèmpel lo nos bisa lo nos bisa bo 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 frei a bai no por ehempel yerba santa ta un dje yerba bo traha un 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 te di su flor bebe pa bo kita e e doló ku bo tin spiritual ei di tin gemis di un hende si e persona a muri e persona a bai ta un dje kosnan ku bo por usa no ku ta traha riba mas e parti eteriko no pero bèrdat un hende ta binse kami ku eigenlijk ku su problema nan ta mita wak. Te kaminda mi por yud'el. Pero semper mi yudansa ta positivo. Pasobra bo por hasi bon ku yerba, pero bo hasi malu. Bo hasi malu ku yerba, sí. Nada malu. E tin dos banda, sí. To nada malu mi no ta hasi, so Dios no ke. Pero tur kos ku ta bon sí, ku mi por yuda bo kuné, kita kosnan ku ku a a a bini riba bo, mi ta traha bo baño, mi ta tin bes hasta mi mes ta baña bo, pa kita tur e kos ei dronchi oura kita nan pa bo sinti bo mes bon. Sí, nan ta nan e kos ei ta bestaat. Ok, ok. Ke men awo na Dina hendenan ta yega serka bo pa pidi pidi Dina un blijvier of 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 Mas bien, kita un hòmber for bo porta òf kita un muhé for bo porta, esei tambe, esei tambe ta posibel ku sierto yerba. Sí, mas parti la nos bisa asina kinan ku un, bisa bel un hòmber ta sali bai hopi, no, anto mi ta siña e muhé kiko e por hasi. No tin yerba ku por ehèmpel nan ta usa ku bo ta bari, bari ku e yerba ei, manda e yerba boi bo kama, anto e energia dje yerba ei ta wanta e e hòmber. Hesus No, ei. hopi dje kos No, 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 laga Hesus afó, laga Hesus afó, Rudolf. Muhénan, pasobra wak tin be un hende hòmber e ta sali, pero e hòmber ta hopi bon riba hopi otro partinan ku bo no ke pèrdè e hòmber ei. Pasobra laga nos bisa bon, ta pasobra un hòmber a bai ku bo bisa wèl bo ta pèrdele, pero tin yerbanan ku hende muhé ta usa pa nan por tòg laga e hòmber bin bèk. Tin yerbanan ku nan ta ku nan ta traha pa nan por trese e hòmber bèk pasobra nan no ke pèrdè e hòmber einan. Tin bes bo no ke pèrdè e hòmber einan pasobra bo por ta bai buska un otro hòmber òf bo tin yu ku e hòmber kaba, pero esei ta e sekretonan ku tin be grandinan ta pasa pa hende muhénan kiko bo por hasi pa bo por wanta e shon na kas. Awel Awor awor, tin promé na, ke kos me ku mi ta ta drenta boy tu kama pa wak kitin bou nan. Akaba. Ai, esta vaina. Este, drenta boy tur kama. Dina masha danki, paso esei si ta work, o mi listra, mi ta listra tu kama. Bo bisa bo dje nomber dje hierba, pasobra mi ta hasi bo mucho sabí ora. Sí, no, awor, promé kos ku mi ta bisa, dushi Bon, dame boy Dina. bo kama. No me wak Bon Dina, bon Dina. Ke men Bai awor lista. Dina, Dina, ke men tin yerba tambe pa pone e hombernan di ser kachó? Kachó? Rita ki si? Sí, mi ke men di hombernan kachó, no? Ke men na, na, nan ta gusta bai, bai kaya, bai tira pala afó. Wak, wak, wak. Bo sa, si un Sí, mi homber ta wak. Si homber ta esei so e ta hasi. Bo komne esei ya bo ta puntra bo mes, mi ke keda kuné òf mi no ke keda kuné. Bo komne mi ta papia ora ki mas di un hende homber ku eigenlijk e ta bon den hopi kos, ta esei so ta un tiki su su problema òf el a topa un hende òf bo sa kon anto bo no ke pèrdé. Anto bo tin yerba ku bo ta trese kas bèk. El a pasa un homber ku ta kachó ku ta djaki e ta e ta e ta bai paki paya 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 bo no mester dje. Pero, la bisa la franco ku otro ku ku te sei ta su vida bo bo mi no sa ku la pasa ku bo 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 kere pa e pa bo tene na kas mi no sa. No, Sí, pero no, want no ta rato bale la ki pena. mi ta haña kuminsá trese kos den evenwicht tambe. No ta hòmber kachoso tin, tin muhé porko tambe. Exactamente. Asina ta ku Ey, wanta, mi ta wanta, wanta haña un ku rato. bo Kiko bo ke men ku muhé porko? tin muhé Tin muhé tambe ku ta kana ku nesesidat binticuatro ora pa dia, ku ta subi batu kaminda. Esei nan ta ninfomano. Mi ke men di, mi ta men, mi ta haña ku si bo e hòmber ta kachó, enton tin muhé porko tambe. Si, bo tin tur rason. Pero ora bo Ma ta mira, bisa e no, no, muhé no, ta no, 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 mi porko. sta paga tino. No, e ora bo ta E bisa ku e por ta muhé ta no ta kachó. No, no, bo stan, E mi e ta ta un debe, bo stan ninfoman, tur e ta debe un tino ahora, mi sta ninfoman. paga tino. No, No, pero wak, e ta porko. un ninfoman, anto e e mester eigenlijk yudansa den un otro ramo e ora ei. I No. por Sí, ta, nos ta yama e sí, muhénan ninfoman, pero por ta e hòmber tambe ta ninfoman. Awel, Pero sí. un juist. otro nòmber p'e. Anto nos ta yam'é Ah, kachó, pero anto awor, nos yama e muhé Rudolf, Sí, porko. bo por yama e hòmber kachó, bo sí. ta yama e muhé porko, bo sa ke men ke ta gana No, pero lòt wak, tambe. por ta, wak, Rudolf, wak, por ta, por ta e muhé, e muhé, e muhé ta bira kachó. Pasobra e kos ku tin den kas no ta yud'é, no ta sufisiente, no ta sirbi. Anto e mesun argumento ta konta pa tur dos. Bo no por bisa ku e argumento di un banda so. Pasobra ki bo ta hasi, ki bo ta hasi ku ora bo tin, ora bo tin un kos ku e muhé no por akomodá, garashi ta muchu chikitu. Sí, sí, bo tin tur, wak, ese e tin tur dos banda. Laga nos ta eerlijk, meskos Sí. Hende hòmber ku ta bai afó, hende muhé tambe na unda e no tin basta. Bo Anto hende muhé ta mas sabí. Nan ta tuma e muhé hòmber hasi mas plié ku hòmber por tuma nan hasi. Pasobra muhé ta masha geslepen. E, e, e. Hòmber no. No E hòmber ta kuminsá, sali ku Rudolf. persona ta gar'é mesora. No E muhé ta kuminsá. e muhé ta skohe porko pa dies aña nunka bon sa. No, pasobra e hòmber e hòmber ta pendeu, p'esei. Wak, wak, e yerba nei, mas wak e yerba bo no ta traha ku e yerba riba e parti nei, bo so so ya e ta yega den un un estado ku bo no sa kiko bo tin ku hasi ku yerba, so bo tin ku kambia kompletamente e estado dje persona, anto por ta bo no ta bo no ta bo no ta rek, bo no ta yega. Bo Esei si no, esei si Dino, mi ke men tin yerba pa tur kos, pa den un kaminda ku yerba tambe ta kaba, un tin mas yerba pa si ora bo tin ku bai den sistema sikológiko dje persona. Exactamente. Sigur, sigur. Eh, ma, ma Rudolf, Rudolf, mi tin un tip pa bo. Glenn, Glenn Onakuy a skibi, um, tin, tin, um, tin homber ku ta kachó Bobby, anto tin muhé kachó Chanel Chanel. Kon por laga tin nan e tin bo e tin rason pero Di Dino Dino ta hari su Un ta morto. kachó Sí. Nan extremonan ku sea ku bo mester duna un persona yudansa òf e no ke yudansa. Esei ta bida di kada persona fe kua nan tin nan problema òf no problema òf nan ke biba asina. Komo de tin hopi hopi sistemanan ku tin menos bo no ta komprondé pero Bon, bo ta, bo ta den bida bo ta topa ku e sistema nei, pero yo yerba, bo no ta, bo no ta bai traha ku yerba ku nan, paso bo no, bo no por drenta den e sistema ei. Bo komprendé? Ja, Bo ta juist. Mhm. Na yu Kòrsou nos ta Awor, bisa, bo por pasa tur par di marka, bo por bisa bo ta pasa tur marka di yerba. Pasobra ai un kaminda ku no tin mas yerba pa duna bo. Bo ta bon den koi. Eso, Ridolf. Eso, Ridolf. Bon, bon, Ridolf. A pasa tu marca di hierba, son di hierba mas pabo, di solucion. Sí. Awor que ti au pa lavabo. Ya pa lavabo, ti pali marca mas. Y bo sa No. que entiende que biba asina ta na libertad pa nan biba asina. Correcto, sigur, sigur. Sigur, sigur. Awor Awor Dina, Ok. Sí. Sí, esei ta nan, ta nan, ta nan bida, ta nan, ta nan ta disidí ki, kon nan ta biba nan bida. Esei ta sigur. Ento nos, nos tin ku respetá esei. Esei, esei sí ta un feit. Ma um, um, Dina, um, promé ku nos, nos programa kaba, si hendenan ke bestel serka Dina yerbanan ku akinan na Hulanda nan no ta haña pa ekis motibu, kon nan por hasi esei? Laga nan manda un app. Manda un app, nos, nos ta manda e yerbanan, nos ta bezig awor akinan ku berba nos Facebook, nos pone kategorisá tur nos yerbanan ku la pasa nan por bestel via di Facebook mes. Mi ta kere den un dos siman aki nos ta kla ku esei. Mientras tanto manda mi un app na sinku dies sinkuenta i dos dies dos, nos ta manda bo yerbanan pa bo afó. Nos ta de wereldwijd nos tabata hasi esaki via di nos di nos mail adres, pero ora ki nan ku app e ta traha masha lie mes. Hopi lie. Ok, ok, ok. Glenn, danki, danki pa bo kompliment. Rita, di kon bo stima bomboshi? Mi di, no, mi stima bomboshi, mi ta gusta yama e kos manera e ta, esei mi stima. Pero Con tal bo ta keda mi amor tog. Bo bisa kiko ku bo ke. Sí, um, Dina. Um, atrobe e ora ei ke men tur hende por app Dina. Si nan tin um, ke bestel un yerba ku aki nan na Hulanda bo no ta haña, anto ora bosan por tuma kontakto ku Dina. Um, mi um, um, tin tin di nos hendenan ku den e comments nan a pone Dina su number di telefòn. Dus e ora ei bosan por via app hasi bosnan bestelling, anto uiteraard bosan ta regla kon kiko bosan tin ku hasi ku e pagamento kon esei ta bai. Bosan ta tende uiteraard serka di Dina. Mi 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 ta haña señal ku um, ya a yega ora di yama yo. Anto um, mi no sa ken ken di bosnan dos ta kuminsá yama Dina ayo. Well, ami, Dus, eh, laga mi kuminsá numa trobe, ladies first. Oh, oké. Um, Sí, Dina, masha danki pa bo ta tei huntu ku nos pa konta nos sobre tur e yerbanan ke sena hopi interesante. Mi mes a siña hopi awe atrobe i mi ta spera di si mi por bai Kòrsou ku tur e kosnan ku mi bai Kòrsou pa mi bolbe kana den bo hòfi pa mi wak e matanan ku tur e kosnan. I por ta te asta haña un un lèsje kon e kosnan i ta bai ku wak ku mi tambe por hasié na Kòrsou i na Hulanda mi moestuintje no den zomer. Dus masha danki mes anto te un otro un bia. Ok, ok, ok. Echando n'e momento aki Dina, mi kier a bisa Dina ku ta Jennifer ta e persona ku a traha e karikatura asina bon humoristiko di invitado Dina Veres. Sí, sí. Ta su obra. Ok, Jennifer, hopi great pa conoce bo asina kinan, hopi dushi preguntanan. Nos a pasa un rato hopi amabel, hopi contento cu otro, nos ta conoce otro. Anto bo ta semper welcome ora bo bin hofi, tur cos cu bo ke siña, nos ta, mi ta, mi ta habri pa mi mustra bo, pasobra ta dilanti nos mester bai cu nos salud. Sigur, sigur. Correcto, sigur, sigur. Rudolf, aha. Rudolf, unda bo keda? Mi t'ei. Ah, Dina, bo mi t'ei. kere Sí, yama sí, sí, por laga. Señora Dina Veres, mi kere yama bo danki pa ta den programa awe ku nos. Tabata un ora o dos ora hopi edukativo. Mi ta spera ku lo sigui bai dilanti ku e trabou balioso ku bo ta hasi pa eduká, pasobra mi ta kere ku kos ta kuminsá ku edukashon. Entonces, si nos por ta eduká, nos por opiná i asina nos por tuma hasi mihor desishon ora yega na nos salú. Na nos oyentenan masha danki pa laga nos den ta den bo spasio awe i laga nos bisa te djamarsa atrobe. Ok, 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 Rudolf. Rudolf, mi sa bo hopi pregunta al caso, hopi pregunta ku hendenan por siña for di djele, hopi bon wega, pero a la bes hopi serio den pregunta pa bo haña sa informashonnan. Tabata un rato hopi amabel, hopi kontentu pa mi konosé bo fo'i di Merka, no? Sí. Hopi great, hopi great, Rudolf. Masha danki pa bo ta tei pa hasi e kòmbersashonnan tambe hopi amabel entre hende muhé ku hende hòmber. Great. Danki pa ta ku nos awe. Dina, mi ta duna Dina o. Dina ta na palabra? Ok, ok, Rita, mi kere yama bo hopi danki. Mi ta contento cu mi a conoce e programa aki, pasobra mi lo mi bira un fan di e programa aki. Pa mi tambe reacciona, haci pregunta ora otro hende ta na beurt. Y Rita, hopi amabel, hopi great. Anto mi ta kere loke mi haña hopi bon, e pica pica cu nos ta siña pa nos por menta e cosnan na nan nomber, pa nos no tin berguensa. Eso. Manera nos a lanta ku bèrgwensa di papia kosnan, anto asina ki nos por papia kosnan, nos por sali afó pa nos paña hopi, pa nos paña kontesta. Masha, masha danki pa e programa aki. E programa aki lo keda na mi kurason. Masha danki, Rita. I tur hendenan ku a vòlg e programa, mi ta spera ku nos tur haña kontestanan anto pa nos hasi hopi na nos salú. Ban traha realmente na nos salú pa nos ta hende salú, pa nos yega ochenta, noventa añ, pero regenerate ku forsa, no, esei nos mester yega na dje. Danki. Bai. Ta bon. Dina, masha, masha, masha danki mes. Pa mi, di kurason, un bia mas. Ku Dina ta tei, e tabata hopi, hopi informativo, sigur edukativo, manera Rudolf mes a bisa, i nos tur por a siña, anto laat mi bisa Dina, di kurason, Dina ta un persona masha masha balioso pa e komunidat di Antias, di nos pais. Ke men Dina ta marka historia. Danki. Danki. Masha danki. Masha danki, Rita. Shonan tur, lamentablemente, lamentablemente, nos a yega fin, na final di e programa awe di Dina Veres hunto ku nos, nos yerbanan ta solushon pa nos salud of kreensia di nos kultura. Esaki ta un kultura ku nos tin ku warda, kultiva i apresiá pasobra ta un kos, ta un tesoro di nos e ta. Dus, i kòrda kuida bo kurpa, pasobra ta abo tin pa kuida bo kurpa, pasobra bo kurpa ta bo tèmpel. Kuid'é. Dina, ami ke yega 144, mi ke ta e promé muhé antiano den Guinness Book. Dus, mi ta bai p'e! Sí, sí, sigur. Dus, Dina, ooit, ooit, si mi yega Kòrsou, sigur, sigur, lo manera m'a pri, m'a bisa, mi ta bin bishitá Dina, sigur, sigur, den Dina su hòfi. Danki, danki, Rita. Bon? Danki. Shownan tur, tur ku ta tei presente huntu ku mi awenochi, tur bosnan tur ku bosnan preguntanan, mi ta spera ku bosnan a disfrutá di e programa awenochi manera nos a disfrutá, manera Jennifer, Rudolf i ami, mi persona, a disfrutá asta mi tékniko, tékniko di Pika Pika tambe a enjoy tras di kámara i nos a siña basta awenochi. E ta hopi informashon, pero ta danki ku e ta keda riba Facebook, mañan e ta riba YouTube. Shona, no lubidá ku nos ta riba YouTube tambe, riba bou di e nòmber Pika Pika Talk Show, anto bosnan por wak via YouTube tambe. Shownan pasa un felis anochi, anto alvast mi ta bisa bosnan pa mañan un felis weekend, anto te djamars ku Dios ke. Anto atrobe, promé promé ku mi lubidá, e e, ma era lubidá, mi por permití e kos aki, pa tur tur nos mamanan, Dina, bo tambe un felis Moederdag, anto hunto ke yunan, hopi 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 bendishon, ondanks e corona tempu aki, e sistema aki ku nos tin ku pake an otro, pero Moederdag ta keda Moederdag. Ke men ta un honor en especial riba e dia ei. Jennifer, bo kier a bisa algu? Bon, mi kier a deseá tur mama, especialmente mi mama, un Happy Mother's Day djadumingo awor, Dina tambe naturalmente, anto por ta tin un poshon kla ei pa tur e mamanan, no? Nos no sa. Ai, sigur, sigur, pa e beyesa aki pa tene e cutis strak, strak manera di Dina. Asina mes. Señora Dina, Sigur, pasa sigur. un bon Moederdag, un feliz Moederdag. Danki. Danki, danki. Boso tambe. Pa tur, pa bosonan tur shownan, Pasa un felis dia di mama djadumingu awor ku Dios su poder, anto enjoy ku boso yunan, anto laga nos bisa te djamars ku Dios ke, anto pa djamars, aha, pa djamars nos tin Edson Juliet, Payo, Payo ku su Dios. Ba wak, ta ki Payo ke men, Payo ku su Dios. Payo su Dios, un ta mi Dios? Nos ta ba wak esei djamars awor, n'e mesun ora shetor Antias un ora i merdia. Kòrda, kuida bo mes, stima bo mes, anto asina bo a stima bo próhimo, anto bo a kuida bo próhimo den temporada di coronavirus. Te djamars ku Dios su poder. Dudui! Pica pica, pica pica. Pica pica. Pica pica curita, aki no tin protocol, sinta pa bo mira. Pica pica curita, Pica pica pica, pica pica. Pica pica curita, aki no tin protocol, sinta pa bo mira. Pica pica curita, Pica pica pica, pica pica. Pica pica curita, aki no tin protocol.